Teudong nyoe. Teudong awaknyan pakon isiap ateueh presiden. Beuet jaroe ateueh presiden, hai jeuet poh ureuëng ikeue presiden. Gara-gara presiden tamong geujak siat lam peunjara. Para napi nyang na di dalam jiteumeung mumat jaroe ngon presiden, diberikan amnesti. Ipeupré cit, ikoh hukuman gara-gara meureumpok mumat jaroe ngon presiden dan sebagainya. Kadang-kadang adak hana mumat jaroe, na cit napi-napi nyang na lam peunjara sampai diberikan amnesti, ibi potongan hukum gara-gara tamong presiden lam peunjara. Paneuneukheun gata inong, geusot dara deh, oh, bèk ka pinah inong kèe agam, geusot jih luweue. Tapi agam. Hana jeuet keu buet nyan. Meunyoe bandua jeuet keurati lom, geurudum, geurudum, bum, lé dua, geusot peublah. Teungku Imum. Geujak Teungku Imum, sabar, sabar, sabar. Bandua agam imat Teungku Imum, ilhat ju bak labang nyan. Meugantung Teungku Imum ngon bajèe jah meunan. Kheun Teungku Imum, "Peutreun, peutreun," hana peutreun. Lheueh kamoe meulhö barô peutreun. Geujak Pak Geuchik, "Ho, ho, ho, saba, saba," tung misoh Pak Geuchik. Imat Pak Geuchik dua-dua, rak jeunela, bum, meuluak, cok Pak Geuchik. Ha, ni, hana soe peudamé. Duek di dalam meunyoe hana paih lé, meusti hana paih tayue teubiet. Hai tem teubiet, tasilak i luweue tatrom i. Putéh lakèe-lakèe ata droe teuh. Tapeugah nyoe meuseujid, meuseujid kamoe nyoe. Ah, meunyoe hana ka patéh lagèe ulama dayah peugah kaya lét ma keuh. Meunan ju. Ah, itanyoe kon roh nyan. Sehingga uroe nyoe yue teken bak gubernur, hana gubernur, teken lé Mualem. Watèe teken, lôn kalon peuleumah bak-bak koran, bak-bak HP, cok Mualem tingku-tingku peuduek ateueh bahô gulam-gulam. Pahlawan Aswaja. Pane pahlawan ata droe keudroe tacok. Ijih pahlawan ata gob, gereja-gereja di Aceh ta YouTube, nyan barô pahlawan. Meunyoe peukira nyan pahlawan, leubeh pahlawan ureuëng nyoe awak dayah nyoe. Nah, teuma. Nyang hanjeuet lam puasa takhanduri uroe hana soe pajoh. Ah, meunyoe malam peue masalah. Meunyoe meunan Teungku, tapeugah keu ceurita Nabi, asai tapeugah ceurita Nabi, taeu lé sidroe ulama di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyang na eunteuk woe u dayah kalon beuh. Eu jilid-jilid keudroe hana peugah lumbôi. Ngat neuseutôt. Geupeugah lé sidroe ulama nan gobnyan Sarasukti, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe mantong nyang ikasat bak saboh teumpat, iniet lam até jak bak saboh teumpat. Bak teumpat nyan, yaqra'u fihi maulidin nabi, ibaca ceurita Nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah, sunggoh ureuëng nyan ka geujak bak keubon syuru. Nyan, nyoe ka hana ceurita keu mulod, ya. Hana peugah ceurita khanduri, tajak bak saboh teumpat, na ureuëng peugah ceurita Nabi, geutanyoe ka rhoh lam keubon syeuruga. Meunyoe meunan malam nyoe tapeugah ceurita, lôn tuan tukang ceurita, droeneuh jak, geutanyoe ka na lam keubon syeuruga. Nyan keuleubehan. Boka. Meunyoe taeu uroe nyoe, nyoe ceurita Nabi Muhammad nyoe cit sabe-sabe payah tapeugah ceurita, payah tapeugah bak ureuëng. Pakon payah tapeugah? Aci neueu. Di Aceh jameun dua boh aliran sagai, ban dua boh aliran nyoe hana damé geutanyoe. Hana damé aliran nyoe. Nyang peurtama aliran di Aceh jameun nyoe diakui lé peumeurintah, tapi geutanyoe teutap tagleng gaki ata droe teuh. Nyang peurtama Ahlu Sunnah wal Jamaah. Nyang keudua di Aceh Muhammadiyah. Na awak Muhammadiyah lam kawan? Ha. Sang lôn tuan rasa hana, sabab Muhammadiyah jih hanjeuet khanduri mulod. Ha. Di geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah takhanduri mulod, di Muhammadiyah hanjeuet khanduri mulod. Nyan Muhammadiyah, gohlom Muhammad Taib. Le Muhammad laén di Aceh, Muhammad Husein, Muhammad Yakub. Tatakot na Muhammad, jangankan mulod, bubu hanjeuet pajoh, payah pajoh ék mandum. Geuta gawat ka. Itanyoe ék tingkat nyan mantong Muhammadiyah, teungku. Muhammadiyah. Awaknyan ci neueu ban tajak jameun, tabeudôh tacok honda, tabeurangkat, tajak, taeu rumoh sikula saboh ituléh SMP Muhammadiyah. Ya kan? Tajak lom, meureumpok SMA Muhammadiyah. Atau meureumpok saboh meuseujid ituléh bak meuseujid, Masjid Muhammadiyah. Sampoe uroe nyoe na nyan. Muhammadiyah ituléh, geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah hana tatuléh. Na tuléh. Itanyoe na tameueu rumoh sikula meutuléh SD Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Hana. Masjid Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Aci jak bak dayah tanyoe, nyoe pat dayah hai sampéng atau lam ateueh, ci neueu tulésan, na meutuléh Dayah Darul Mu'arif Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Hana. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn, Teungku, ukeue payah tuléh. Meuseujid-meuseujid payah tuléh Masjid Ahli Sunnah wal Jamaah, peue meusinan meuseujid Darul Falah macam dum tuléh ju. Darul Falah Ahli Sunnah wal Jamaah. Pesantren-pesantren payah tuléh nyan. Meunyoe hana tatuléh, uroe nyoe di Aceh, Teungku, aliran hana meukeuteupeue pih ka. LDII na di Aceh. Syiah na di Aceh. Wahabi na di Aceh, Gafatar na di Aceh, Ahmadiyah, aliran Ahmad Musaddeq, keunan? Ahmadiyah. Ahmadiyah nyoe imeunabi keu Ahmad Musaddeq. Ahmad Musaddeq nyang ka idrop uroe nyan di Jawa, keunan? Mengaku droe sebagai nabi, ka idrop di Kapolres. Di Kapolres pih hana jiteupeue di Jawa, nabi-nabi idrop. Nyan Ahmad Musaddeq nyan cukôp brôk hi ureuëng, oh, meukeureupeue meunan ureuëng ka tuha. Padahai dalam cerita, ubena nabi-nabi nyan lagak-lagak ureuëng. Mandum nabi hana nyang hana gét. Nabi tari-tari makhluk pilihan geupeugah lé Allah. Ahmad Musaddeq nyan cukôp brôk hi. Ahmad Musaddeq nyan, Teungku, nyan lôn peugah Ahmad Musaddeq, nyang peugah droe nabi nyang di Jawa nyan. Nyan Ahmad Musaddeq nyan meunyoe idong ngon lôn, 10 goe ganteng lôn. Nyo. Hai meunoe lôn peugah, lôn hana ganteng, bèk salah. Lôn hana ganteng, tapi lôn ngon jih seumpat ganteng lôn, berarti brôk that jih, nyang meunan lôn peugah. Kan? Jadi di Aceh na ureuëng nyang beraliran deungon nyan. Ahmadiyah, Muhammadiyah, Gafatar, Wahabi, Syiah, LDII. Hana kateupeue-teupeue aliran uroe nyoe di Aceh. Na. Teuma meunoe hana that berkembang lom. Tapi bak saboh teumpat ka berkembang. Meunyoe daerah-daerah Meulaboh keudeh, daerah Meulaboh, daerah-daerah Beutong keudeh, na aliran lom nyang model jak u haji u daerah peue keunan di Beutong, daerah hana teupeue nan. Pokok jih asai ka jak keunan bak teumpat nyan, nyan ka ikira jak u Tanoh Suci. Ka ikira jak u haji, awaknyan keunan Tanoh Suci. Padahai dak meudeh han item jak u Tanoh Suci jih, jak u Tanoh Mirah mantong. Peubuet keunan, lheueh peulutueng ikheun, peulutueng. Nyan haji awaknyan. Nyan macam aliran ka. Meunyoe meunan di Aceh payah tuléh. Payah tuléh ukeue, supaya bèk icok lé gob. Aci neueu ka mulai icok lé gob. Masjid Banda Aceh, nyan, masjid tanyoe uroe nyoe. Masjid kebanggaan ureuëng Aceh, ka seumpat icok lé gob uroe nyang keut. Khutubah uroe nyan hana payah ulang lé, seumayang taraweh inan ka mulai 8, lheueh seumayang hana lé meudoa, meumada ngon pidato-pidato sagai 12 minét, dong inan peugah nyang dua krek, ka jeuet meunan laju. Nyan, uroe nyan beudôh geutanyoe ureuëng dayah ramé-ramé, jak lakée teupulang. Jak lakée pulang. Meunyoe bak lôn nyan lakée pulang uroe nyan pih nyan meunyoe malée teuh. Pakon malée, ata droe talakée bak gob. Ijih nyang talakée ata gob. Ata gob talakée, teuh boh limeng dua boh nyan ka ata gob. Neubi boh kuyun dua boh nyan ata gob, ata droe teuh kon talakée, Teungku. Ureuëng duek di dalam meunyoe hana paih lé, meusti hana paih tayue teubiet. Hai tem teubiet, tasilak i luweue tatrom i. Peue talakée-lakée ata droe teuh. Tapeugah nyoe meuseujid, meuseujid kamoe nyoe. Ah, meunyoe hana ka patéh lagée ulama dayah peugah, kajak lét ma keuh. Meunan ju. Ah, tanyoe kon uroe nyan. Sehingga uroe nyan yue teken bak gubernur, hana gubernur, teken lé Mualem. Watée teken, lôn kalon peuleumah bak-bak koran, bak-bak HP, cok Mualem, tingku-tingku, peuduek ateueh bahu gulam-gulam. Pahlawan Aswaja. Pane pahlawan ata droe keudroe tacok. Iji pahlawan ata gob, gereja-gereja di Aceh tayue tôb, nyan barô pahlawan. Meunyoe peukira nyan pahlawan, leubeh pahlawan ureuëng nyoe awak dayah nyoe. Nyoe mandum pahlawan awaknyan teuka peutheun agama. Mualem teken sagai, meunyoe teken mantong kée jeuet ku. Peutheun agama jeuet. Peutheun agama uroe nyoe, meurunoe agama, peurunoe agama, keu ureuëng bék tamong aliran sesat, nyan barô pahlawan. Lagée makna mualem uroe nyoe. Mualem orang yang mengajarkan, burung peurunoe laén. I kamoe awak dayah nyoe rata peurunoe aneuk miet. Hana kheun-kheun mualem sampoe nyoe han. Ilôn ka hék, ubena toe karab kupiôh tadi. Hana kheun-kheun mualem pih. I kamoe kon nyan peureulée sabab. I kamoe dak hana ikheun jeuet. Nyang ikheun pahlawan tanpa tanda jasa, nyan keu ureuëng dayah. Hana jasa sapeue. Peue ata nyang ka ibi lé peumeurintah keu geutanyoe ureuëng dayah uroe nyoe? Barô ibi teungku nyang keu ukeue, ukeue asai ka na piléh-piléh, ya ibi nyang kalender jak tipék-tipék lam. Keu kamoe ureuëng beuet peue ata ka ibi? Lôn tuan 20 thon leubeh, karé 25 thon lôn jak ceuramah-ceuramah. Sigoe ngon Teungku Yusri Putéh nyan saboh leting lôn tuan jak ceuramah sampoe nyoe hat. Peue ata ka ibi? Hana sapeue pih. Nyang keu pahlawan tanpa tanda jasa. Kamoe uroe nyoe pendakwah di Aceh, pendakwah top. Nyan top nyan kon terkenal, top, TOP. Nyan TOP, nyan top. Berarti pendakwah top tanpa ongkos pigi kamoe, ya, meunan. Hana ijok ongkos, jak cit kamoe. Itelepon lé ureuëng, "Teungku, kamoe preh i Banda Aceh, beudôh kamoe mita péng, jak keudroe meunan kamoe." Nyan, top, tanpa ongkos pigi kamoe. Hana ijok seudeukah pih jeuet kamoe. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan ci neueu payah tapeugah lom keu ceurita lahé Nabi uroe nyoe. Nyoe tatakot ukeue han itueng lé teungku nyoe ceurita maulud, maulud han itueng lé. Uroe nyoe bacut-bacut ureuëng ka han itueng agama. Aci neueu saboh contoh nyang paleng toe. Meunyoe meuseujid ka icok lé gob, ureuëng lam meuseujid karab abéh icok lé gob uroe nyoe. Ureuëng lam meuseujid, aci neueu maka uroe nyoe taseumayang suboh, seumayang isya, seumayang mugreb, padum droe ureuëng lam meuseujid. Nyang keu laén ka abéh icok lé gob. Jadi icok nyan meunoe teungku, lagée aneuëk tanyoe uroe nyoe, bu tabi bajée tabloe, tapi i dalam ulée jih memori gob sa. Lagée tanyoe na HP teungku. Tanyoe na HP, memori-memori gob, teuh tapudeb meuheuet lagu droe, teuh lagu gob iputa. Memori gob, ho-ho nyang taeu memori gob. Taneueu foto droe, teuh foto gob i dalam. Aneuëk geutanyoe uroe nyoe lagée nyan teungku, ulée jih ka ipasang memori gob. Ci neueu satu contoh lôn peugah memori gob. Ureuëng Aceh jameun geuseugot ôk ureuëng agam, meuprinsip, dari uneuen geusebeng wie, atau dari wie geuplah uneuen geusebeng, meunoe geusebeng ôk kan? Nyan ureuëng agam. Meunyoe ureuëng inong supaya bék saban ngon ureuëng agam geuplah teungoh. Nyan, ureuëng Aceh jameun, jadi bék saban ureuëng inong ngon ureuëng agam. Uroe nyoe watée rayeuk aneuëk geutanyoe iseugot ôk ci neueu, uneuen kon, wie kon, iplah teungoh kon, ipeudong laén bak teungoh, teupo aliran. Oke, ya? Jameun ayah geutanyoe geuseugot ôk dari keue keudeh u likot. Aneuëk geutanyoe uroe nyoe dari likot u keue iseugot. Aneuëk ka memori laén. Artinya memori gob ka itamong dalam. Maka han itueng lé lagée jameun. Nyang tatakotkan ukeue mulod-mulod han itueng cit. Jameun ureuëng nyang na dicét keueung lakée meuáh. Yoh galom maju cét keueung nyoe teungku, yoh galom maju mantong uteuen raya sinoe. Ureuëng Aceh jameun galom maju teungku nyan. Padahai kan Banda Aceh nyoe galom hebat watée nyan. Tapi han geujeuet jak teungku, meuéh ulée kareng han geujeuet jak meunyoe i luweue meutampai. I luweue meutampai ho geujak u blang. I luweue nyang meutampai-tampai ho geujak u krueng. I luweue meutampai nyan ho geujak u glé. U kota han geujeuet jak ngon siluweue meutampai. Uroe nyoe teungku ibeudôh ijak u keudè, i luweue meutampai bloe. Isok siluweue meutampai ban saboh nyan ijak. Nyan. Meunandakan han itueng lé teungku. Ayah jih nyan malée jameun, tapi jih uroe nyoe hana lé malée. Maka nyoe keu tanda bahwa memori gob ka ilôp lam ulée tanyoe. Aci neupeubeuet middle bacut. Oh, nyan efek jih neupeubeuet, efek. Satu. Ya. Ambek pedih tak sulung hana apa. Buka. Meunyoe meunan payah taceurita lom lahé Nabi. Ci neueu ceurita keu lahé Nabi. Nyoe malam nyoe keusoe lôn ceurita nan tusoe. Tapeugah ceurita lahé Nabi malam nyoe keu ureuëng nyang tem khanduri mulod, nyang han tem hana peugah. Seubab ureuëng hana tem teungku adak takheun hadih, takheun ayat, teutang patéh nyan. Meusi takheun ayat, takheun hadih geuh mantong. Seubeunarnya lagée ureuëng tanyong uroe nyoe, geutanyong uroe nyoe meunoe geutanyong, "Teungku, Na ayat Teungku nyang geupeurintah khanduri mulod, na hadih khanduri mulod Teungku, nyan geutanyong. Meunyoe uroe nyoe lôn tuan rasa mantong tatanyong nyan masalah, ukok pungo ureuëng tanyong. Hai. Inoe bak dayah nyoe na khanduri mulod peue hana? Khanduri. Di Ulèe Titi, di Lam Ateuek, nyan mandum ulama, Abu Meukah, Abu Madinah, Abu Ulèe Titi, Abu Lam Ateuek kan, inoe Banda Aceh. Meunyoe tapeuék keudeh Abon Teulimum, keudeh. Abon Teulimum, Walid Hasanon Samalanga, teuta, nyan ubena nyan ulama-ulama nyang ka taakui lé ureuëng Aceh. Ka geuakui nyan sibagai ulama. Ubena ulama nyan geukhanduri mulod. Na payah tanyong ayat lom. Meunyoe mantong tanyong ayat, ukok pungo ureuëng. Nyang keu nyan ayat hai, nyang keu nyan hadis. Abu nyoe pat nyang keu hadis. Abu di Lam Ateuek nyan hadis Nabi nyan. Abu Ulèe Titi, peue nyang geupeugah lé ureuëng nyan Nabi neukheun. Geuyue ikot ulama. Al ulama'u warasatul anbiya. Ulama nyan waréh Nabi nyan, syedara Nabi meunyoe takheun nyoe. Meunyoe meunan peue nyang geupeubuet lé ulama, tapeubuet lé geuta. Hana payah lé hadih-hadih nyan. Tanyoe teutajak bak khanduri gob kan, bék tatanyong gob teumagun. Bék watée trok bak khanduri gob tanyong nyoe, si kaméng nyoe na neuboh campli, na neuboh bawang, na neuboh lada, keupeue tanyong nyan? Tugaih geutanyoe hah babah uet. Eh, ta'uet, ta'uet, hai ta'uet, pigi kejar mamakmu sana, tajak lét ma teukeudi. Ka lheueh gob tagun, bék lé tajak tanyong peue-peue neuboh di dalam. Ureuëng tagun ahli that ka. Bak nyang kureueng beuôk, kureueng sira, talakée sira mantong, bék tanyong lé kiban cara tagun. Meunyoe meunan ka lheueh geutagun lé ulama, nyoe peue nyang tapeulaku uroe nyoe, khanduri, maulud, Isra Mi'raj, taraweh la 20, nyan khutubah nyan payah ulang, nyan ka lheueh geutagun lé ulama tinggai uet-uet. Ha, ék tangot jak lét ku teuh. Bék lét jak dawa nyan. Neu lôn peugah saboh cuntoh. Saboh cuntoh sidroe ureuëng geutanyong, "Teungku, meusi nyoe lôn peugah saboh dialog, acin deungoe droeneuh, mudah-mudahan jeuet keu iéleumé teuh." Sidroe ureuëng geutanyong, "Teungku, na ayat Quran nyang geupeurintah khanduri mulod?" Meusi geutanyong bak lôn, nyan lôn jaweueb, "Hana." "Hana ayat, Teungku?" "Hana." "Meunyoe hana ayat Quran, na hadis Nabi nyang geupeurintah khanduri mulod?" "Hana cit." "Meunyoe hana, keupeue cit takhanduri, Teungku?" Ah, meunyoe nyan neutanyong, lôn jaweueb, nyoe lôn tanyong ilôn. "Na ayat Quran nyang geutham khanduri mulod?" Cikheun saboh. Soe nyang jeuet ci ék keunoe sigoe buka Quran leumboi padum nyang geutham khanduri mulod. Lôn tanyong lom, na hadis Nabi nyang geutham khanduri mulod? Hana, meunyoe meunan geuyue pih tan, geutham pih han, peubuet laju. Geutanyong lé ureuëng, han jeuet tapeubuet, Teungku, hana lam Quran, hai geutham pih hana. Meunyoe beuna mandum lam Quran, lam hadis, Teungku, beuna mandum, cukôp jai desya geutanyoe. Cukôp le desya geutanyoe uroe nyoe peue nyang tapeubuet hana lam Quran, hana lam hadis. Satu contoh, hai, jak u blang, na ayat Quran geupeurintah jak u blang? Na tom neuteumeung ayat Quran nyang geupeugah meunoe, "Pergilah kamu ke sawah, jangan lupa muu dan tak ateueng." Nah, meunyoe meunan ureuëng di Aceh mandum geujak u blang, mandum lam nuraka, peuki. Nyang ma-ma ureuëng peugah nyan lam nuraka. Nyan nyang peugah hanjeuet khanduri mulod. Hai, keunoe neu-eu, nyoe peue-peue nyang na uroe malam nyoe mandum jeuet keu cuntoh. Hai, nyoe pat bak ikeue lôn na boh u saboh. Na ayat Quran nyang geupeurintah geuyue ék u? Hadis Nabi nyang geupeurintah geuyue ék u na? Hana, meunyoe meunan geuyue pih tan, geutham pih han. Seulama buet nyang tapeubuet nyoe hana menyalahi deungon akhirat, silakan. Pakai HP nyang hana lam Quran. Pakailah HP Nokia. Dalam hadis geupeugah lom, "Jangan pakai Nokia, pakai Samsung saja karena ada Androidnya." Hana. Iji selama tidak mengganggu akhirat, leubeh-leubeh buet nyan meunyoe bermanfaat u akhirat, silakan. Satu contoh. Satu contoh bermanfaat u akhirat. Keunoe neu. Ureuëng ék u nyoe, ureuëng ék u malam nyoe nyang geupot u nyoe, tatanyong bak ureuëng nyan watée geuék bunoe, "Keupeue neuék u?" Na geujaweueb, "Lôn jak mita sinyal HP cong bak u." Hana kan? Ban tatanyong bak gobnyan, "Keupeue neuék u?" "Keuneuk pot u muda." Keupeue u muda? Keu teungku dakwah. Keupeue teungku dakwah? Ngak mangat iteubiet su geuh, ngak bék paro su geuh, ngak ék geudakwah. Lôn tanyong, dakwah nyoe na manfaat u akhirat? Manfaat. Meunyoe meunan hana dosa ureuëng ék u. Meunyoe meunan walau hana bak ayat, hana bak hadis, silakan ék u dan silakan jieb ie u nyan. Hai nyan contoh. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jak u blang na manfaat u akhirat? Manfaat. Pakon manfaat u akhirat? Ngon tajak u blang na padé, na padé, na breueh, na breueh, na bu, tapajoh bu, sehat badan, teuga tuboh teuh ék taibadat. Meunyoe meunan jak u blang nyoe wasail ibadat. Meunyoe kheun ureuëng beuet, atau saboh jalan nyang menunjang atau mendukung keu ibadat, silakan jak u blang. Geutanyong lé sidroe ureuëng, jak u laôt na manfaat u akhirat? Jak u laôt nyan peureulée nangkot, tée nangkot ék tapajoh bu, tapajoh bu juga teuga tuboh ék ibadat. Silakan jak u laôt, walau hana hadis, hana ayat. Geutanyong lé ureuëng, peugét jalan na manfaat u akhirat? Ngon gét jalan mudah silaturahmi, ngon gét jalan mudah tajak sambong silaturahmi, tajak dan sebagainya, tajak u meuseujid, tajak u dayah. Meunyoe meunan peugét jalan nyan manfaat u, nya meunan cara peugét. Seuôt lé ureuëng meunyoe lagée nyan teungku mandum manfaat u akhirat. Oh kon. Na cit nyang hana manfaat u akhirat, nyan barô desya. Contoh, meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana. Nyan meu'en bola hana manfaat u akhirat. Maka bak bola ipeugét piala dunia, hantom ipeugét piala akhirat. Meu'en bola meunyoe bak lôn neutanyong desya rayeuk. Nyoe teungoh lawét nyoe teungoh sibok keu bola ureuëng. Nyang keu maksiat luar biasa ureuëng nyoe. Aci neueu desya ureuëng meu'en bola, meunyoe lôn atô teungku nyoe simalam beungoh han teumeu'en peugah keu mulod. Desya ureuëng meu'en bola nyang peurtama sôk siluweue puntông, buka aurat, buka aurat desya rayeuk, kon desya ubeuet, neutanyong pat dayah. Meunyoe meunan ureuëng meu'en bola sôk siluweue puntông, na tom neueu ureuëng meu'en bola sôk jakrong. Awak dayah meu'en. Awak dayah nyan kon meu'en jih, meu'en keu gura-gura nyan. Ngon jakrong meu'en. Tapi nyang meu'en biet-biet kon sôk siluweue puntông. Maka uroe nyoe peumeurintah ipeugét stadion, watée ipeugét stadion, ibeudôh ureuëng ijak keunan jibuka aurat mandum, nyan desya rayeuk peumeurintah. Ureuëng nyang bantu-bantu peugét stadion desya rayeuk. Seubab umumnya bak meu'en bola ibuka aurat. Ahli nyan meu'en bola nyan tinggai ibadat. Ureuëng meu'en bola nyan hana seumayang. Imeu'en bola uroe nyoe meusti dua boh klub meu'en. Mulai poh 3, mulai siteungoh 7 piôh. Pajan seumayang asa. Hana, hantom tadeungoe seubab lam lapangan bola, meunan trok watée asa, yue prip lé juri. Prip! Kepada seluruh para pemain, waktu asa ka itamong, mari taseumayang jamaah bersama-sama. Hana. Meunyoe meunan jih hana seumayang. Gara-gara jih hana seumayang, meutamon ureuëng keunan jak mandum hana seumayang, sama deungon jih jahé murakab. Artinya jahé droe pakat gob. Nyoe ubena ureuëng jak nonton, desya mandum. Ureuëng meu'en, desya. Nyang leubeh rayeuk, panitia desya. Nyang panitia bola, meuék gangke desya. Meunyoe meunan malam nyoe, teungku mandum meureumpok pahala. Nyang peurtama, pahala panitia peugét dakwah. Nyang keudua, ureuëng bantu dakwah. Ahli nyan ureuëng peugét-peugét nyoe, ureuëng jak bak dakwah. Nyoe mandum meureumpok pahala, trok bak ureuëng parkir malam nyoe meureumpok pahala. Nyan dakwah. Di dakwah dua macam. Dakwah pada buet gét, dakwah pada buet brok. Meunyoe meunan meu'en bola, dakwah bak buet brok. Nyang keujeuet mandum meureumpok desya. Nyan trok bak ureuëng parkir nyang jak jaga Honda nyang bak maén bola, dosa. Pakon? Jak jaga ata ureuëng bak maksiet. Ridha kepada maksiet, maksiet jih. Alèh nyan judi paleng rayeuk maén bola. Nyan asai ka maén bola teungku meutaroh, leubeh-leubeh maén bak TV neu, nyan padahai meutameuén tanyoe, tapi uroe nyoe malam meutamon ureuëng bak TV. Duek nonton nyang kaya-kaya meutaroh sineuk aneuk gunci moto. Oh gasien bacut sineuk aneuk gunci Honda. Na nyang gasien lom sineuk aneuk gunci tangen, aneuk gunci gari. Na nyang gasien lom aneuk gunci mantong hana boh, ilée teupo aneuk gunci geucok. Nyan bang geudong siap geudong, geutumpang geuieng geutanyong, soe meu'en malam nyoe? Barca lawan Madrid, bereh, bereh, bereh. Nyang meunyoe na aneuk miet geukheun pinah kah nyak, neuk duek beusimban sigoe. Nyan meunyoe meu'en bola teungoh malam na nyang geupeugah bak peurumoh geuh nyan poh 2 tapeugoe lôn. Tanyong lé peurumoh keupeue keuneuk nonton bola terakhir malam nyoe. Lôn tanyong bée droeneuh nyang ka trok malam nyoe ureuëng inong. Hai, na tom peureunah geupeugah lé lakoe nyoe bée nyang ka trok malam nyoe? Na tom peureunah geukheun lé lakoe poh 2:30 tapeugoe lôn malam nyoe keuneuk seumayang tahajud? Na. Pat takeuwab. Nyan, bak tahajud hantom peureunah geuamanah bak peurumoh geuh, tapi meu'en bola na nyang geuamanah. Tapeugoe keu poh 2 keuneuk eu bola malam nyoe. Ladôm awai ju geujak bak keudè, bèk teungeut i rumoh. Peureulèe that dan that lagèe preh Lailatul Qadar. Nyan kalon, nyang keudong laju siap, bang geu-eu soe meu'en. Oh, Madrid, Madrid bereh. Geutanyong lom, na meu'en apa do lom? Jadi Cristiano Ronaldo na istilah bak ureuëng Aceh, apa do. Jadi watèe geukheun apa do, sang-sang ka do yah geuh. Bangga geuh ngon Cristiano Ronaldo. Leubeh-leubeh na aneuk Aceh saboh geuh nyoe. Sajan Cristiano Ronaldo ka na aneuk Banda Aceh nyoe. Ai, Martunih kan? Martunih sajan Cristiano Ronaldo. Nyan bangga ureuëng Aceh. Nyan meunyoe iwoe Martunih keunoe, oh manggu. Nyan sang rata lapangan ijak, oh ma rata ureuëng jak poto ngon Martunih. Aneuk keumuen Cristiano Ronaldo. Padahai ureuëng Aceh hantom geuseumiké meunoe. Aci neuduek neuseumiké meunoe. Hai. Jinoe si Martunih sajan Cristiano Ronaldo. Lôn tanyong, i Cristiano Ronaldo na tom ijak bak Samadiyah? Na. I Cristiano Ronaldo na tom ijak u dayah malam? Na tom ijak u meuseujid? Meunyoe meunan ho ijak? Teuntèe jih Kristian, jih Kristen, teuntèe ijak bak gereja. Meunyoe meunan ci neuseumiké sigoe, Martunih padum goe ka iba u gereja? Nyan ukeue teungku memori si Martunih ka ipasang memori gob. Nyoe lagèe ta lôn peugah bunoe. Nyoe meusi, nyoe bayangan geutanyoe. Andai kata uroe nyoe si Martunih ka ididik ideh ka jeuet keu Kristen. Ka ipeutamong gereja ka macam dum. Ukeue ipuwoe si Martunih u Banda Aceh. Watèe iwoe Martunih keu jak meu'en bola lé phon kareuna ka carông. Ukeue ikirém péng lé Cristiano Ronaldo keunoe u Aceh, iyue peugöt gereja di Aceh. Untuk peudong gereja di Aceh, paki ngku. Geuseuôt lé ureuëng Aceh nyang na jih bacut lam kawan, ikém nyang peudong gereja nyang ngon parang nyoe kutai, ék punggong neuh. Meunyoe ipeugöt gereja kutrom bak jumoh, ikon kukon. Uroe nyoe tapeugah jeuet barang kapeue ngon péng talo ureuëng Aceh. Jameun kon talo ureuëng Aceh ngon péng. Beulanda jameun watèe iba meuriam deungoe itimbak ureuëng Aceh, bum, itiek aneuk bom, geuplueng ureuëng Aceh lam peureudèe trieng. Maka cukôp hék iseutôt ureuëng Aceh. Lam peureudèe trieng geumeusom, maka trieng di Aceh jameun cukôp le. Meunyoe neujak u Sigli daerah Lueng Putu binéh jalan trieng meuduroe sampoe uroe nyoe mantong. Jadi hana ituho seutôt lé Beulanda. Beudôh lé ureuëng nyan geuteubiet lé lam peureudèe trieng bak lé geupoh Beulanda. Dudoe seumiké Beulanda han keumah ureuëng Aceh. Meunyoe meunan balek cara. Iwoe Beulanda jiduek meuthon seumiké kiban cara tapeutalo ureuëng Aceh, rupanya iba aju péng grik. Icok péng ting-ting nyang péng grik teungku, ipasoe lam meuriam, itimbak. Kon lé itimbak ureuëng, lam peureudèe trieng itimbak. Bum, itimbak. Keureutam-keureutum, ipo péng lam peureudèe trieng. Watée geujeungok lé ureuëng, "Oh, uma péng lé geuh," geukheun bak ureuëng Aceh laén, "Asah parang beutajam." Watée lheueh asah parang kon lé lét Belanda, ka cah trieng. Cah trieng bak teumpat geumeusom, geucah peungeuh, geupeusapat péng. Ijak Belanda ukeue hana pat meusom lé. Tinggai timbak tam tum talo ureuëng Aceh. Ha, ni rupanya talo ureuëng Aceh ngon péng. Uroe nyoe nyang keumeunan. Soe nyang raya su baroekon, tanyoe tameusadeue likot ureuëng nyan, tameusom likot ureuëng nyan. Nyan keuh ureuëng nyan timbak ngon péng. Watée geujak ubé raya su, "Meuageuh Aceh merdeka, merdeka! Ureuëng Aceh beuh merdeka!" Ikheun lé ureuëng watée, "Hai, empat péng 20 juta." Geuseuôt, "Ma keuh péng sogok-sogok kèe, empat 50." Empat cok 100. Nyan su beuet laju, beuet laju. Bèk ya seugok-seugok keunoe. Iculok ju 500 juta nyan hana teubiet su lé. Ya kan? Uroe jih kan puata peugah hareuem hormat Pancasila. Ulama itu na, ulama han geujeuet fatwa bahwa Pancasila nyan hareuem. Uroe nyoe ureuëng kheun nyan, ureuëng nyan tiep beungoh hormat Pancasila. Uroe jih kan hareuem tahormat bendera merah putih. Uroe nyoe nyang peugah hareuem nyan, ureuëng nyan tiep uroe hormat bendera merah putih. Nyang keujeuet maka lôn peugah uroe nyoe nyang keu nyan Aceh. Hareuem yoh gohlom ijok péng. Bangkai ijok péng, hareuem pinah bak sagoe, hareuem bacut. Nah, ka hareuem bacut. Uroe jih hareuem that. Nyang keujeuet meunyoe di Aceh nyoe ipeugah hanjeuet peudong gereja, ilôn han kupatéh. Han kupatéh. Ukeue Teungku siap ineuk peudong gereja, soe tukang teken, nyang bak ureuëng teken ilée, culok péng 200 miliar. Seuôt ju kah keu, nggak apa-apa, dirikan sajalah. Nah, tapi jangan besar kali pun. Nah. Alasan ka peugah nyoe ka ilakée lé negara internasional. Nyoe adalah hak asasi manusia, tidak bisa kita itu toleransi beragama di bawah lindungan Pancasila. Di bawah ma ke. Hai keu ternyata baroesa jih dum na le gereja di Singkil nyang ilegal. Nyang legal cit ka lheueh na. Nyang ilegal dum idong gereja na ka that. Nyang keujeuet kon, kon. Maka nyang yo geutanyoe nyoe keuh Teungku ikirém péng lé Cristiano Ronaldo peugét gereja di Aceh, i Martunis ka jeuet. Ka jih u dalam paki, ciduk seumiké dah. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn uroe nyoe Teungku payah taseumiké geutanyoe ureuëng nyang na di Banda Aceh, bak peumimpin uroe nyoe meunyoe na leumboi HP si Martunis nyan, payah tatelepon tayue. Si Martunis nyang sajan Cristiano Ronaldo meunyoe na leumboi HP, Teungku telepon, tapeugah bak Martunis, "Martunis, woe aneuk meutuwah, woe laju aneuk, bèk lé sajan na padub, apalah geupreh kah sampai meuseujid." Nah, meunyoe meunan nyang peureulèe peugah, nyang peureulèe lôn peugah, meu'en bola hana manfaat u akhirat. Itu lé aneuk miet muda, hai Teungku meu'en bola nyoe untuk olahraga. Olahraga nyan keupeue? Supaya sehat. Sehat tidak mesti dengan olahraga. Meunyoe sehat ngon olahraga, hana payah peugöt rumoh sakét. Asai na ureuëng sakét geuba rumoh sakét, ikheun lé dokto, "Kenapa, Pak, sakit?" "Oh, olahraga, Pak, biar sehat." Lôn keumeung tanyong, nyoe mandum malam nyoe nyang ka trok tanyoe nyoe, nyoe na taolahraga mandum? Hana, pakon sehat neubi lé Allah. I kamoe Teungku dakwah hana meuteumong olahraga, tapi sehat neubi lé Allah. Tiep-tiep malam kamoe jak, kamoe meujaga, hantom meu-éh meuthon ka. Éh malam hantom teungeut lé, teungeut meusiat, meu-15 menit, crub lé jaga lom. Tapi sehat neubi lé Allah, hana olahraga. Ikheun lé aneuk miet muda, meunoe Teungku, meu'en bola nyoe untuk iteubiet reuôh mantong Teungku, supaya ngat mangat badan. Iteubiet reuôh tidak mesti main bola. Sidroe ureuëng inong geubeudôh beungoh, geusampôh broh, geupeupeungeuh lampôh, uroe cukôp seuuem lawét nyoe, iteubiet reuôh. Hana payah main bola. Sidroe ureuëng agam geubeudôh beungoh, geucok cangkôi, geuceumangkôi meusiteungoh jeuem, iteubiet reuôh. Sidroe ureuëng agam na peurumoh geuteumbon bacut, dan beungoh geubeuet-beuet peurumoh mantong 2 jeuem, iteubiet reuôh. Hana musti main bola. Nyoe na malam nyoe, tanyoe nyang hadir nyoe i luwa taduek, tapi duek noe teubiet reuôh tu'um nyoe. Hana musti main bola. Meunyoe meunan main bola dosa rayeuk. Dosa rayeuk. Meunyoe meunan nyan hana manfaat u akhirat. Muka tagisa basa cerita Nabi bunoe. Nyan alasan nyoe baru segelintir, beuôk lôn peugah alasan nyan bahwa nyan alasan keu mulod nyoe. Meusti peureulée teungku le lom alasan nyan. Nyang meusti na ureuëng jak teumanyong lom bak lôn, nyan ék lôn jaweueb lom, insya Allah meusti khan malam ék kujaweueb sabé nyan. Ha, enteuk ék lôn bi dali laén lom. Bukai lé. Meunyoe meunan, ha, nyoe lôn nyang lôn peugah nyoe tanyoe keu ureuëng nyang tem khanduri mulod, sabab nyang han tem na Allah Taala neupeugah lam Quran meunoe, "Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Innalladzina kafaru, ureuëng-ureuëng nyang ka kafé kheun Tuhan, nyan sawa'un, saban. Peue ata saban? A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Adakah mereka diberi peringatan atau tidak, ujong jih la yu'minun, mereka tidak akan beriman. Jadi keu kafé hana makna tapeugah, ureuëng nyang ka geutôb até lé Allah, khatamallahu ala qulubihim. Meunyoe até ka geugunci, wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Geutôb punyueng, geutôb mata, itu hanya hana peue peugah lé. Nya meunan geugunci habéh lé Allah. Meunyoe ureuëng nyang ka memang ka teutôb até, dak takheun hadis, takheun ayat, hana makna. Keu contoh Abu Lahab jameun, Abu Jahal, ayat macam, dali macam, mukjizat Nabi geuteumeung kalon, nabi-nabi geukalon, tapi teutap han geupatéh keupada Nabi. Nyan, nyoe nyang cukup ya tanyoe. Meunyoe meunan ureuëng nyang tem khanduri mulod, cit ka geutem. 3 buleuen teuk keuneuk mulod ka geukeubah manok, geukheun nyang manok nyan ka keubah keu mulod. Geukheun lom nyang pisang nyan ka keubah keu mulod. Meunyoe jak u blang geukheun bak pak keuchik, pak keuchik abéh di blang, panen tapeugét mulod. Nyan ka persiapan. Tapi meunyoe han tem khanduri mulod, beurangkapeue jeuet tapeugah. Ikheunya lahé bak ma geukheun cit kriet. Nyan na peue peugah lé ureuëng nyan. Meunyoe meunan malam nyoe nyang lôn peugah nyoe keu ureuëng nyang tem khanduri mulod. Buka, sineuk. Taceurita, insya Allah, ubé-bé mampu, ubé-bé meureumpok taliban. Allah Taala watée neupeugét nyang peurtama yoh gohlom geupeugét alam donya, gohlom geupeugét sapeue-sapeue lé Allah. Peurtama that Allah Taala neupeugét makhluk neuh, itulah Nur Muhammad. Neupeugét Nur Muhammad lé Allah Taala. Meunyoe taceurita bak nur nyoe, panyang ceurita, Teungku, sampai teubiet reuôh nur nyan, sampai bak reuôh nyan jeuet manusia dan sebagainya. Jadi nyang peureulée peugah, Nur Muhammad nyoe watée ka neupeugét Nabi Allah Adam, geucok Nur Muhammad geupeuduek bak dhoe Nabi Adam. Di ateueh keuneng Nabi Allah Adam geupeuduek Nur Muhammad. Rupanya nur nyoe, Teungku, jiminah-minah keu nabi-nabi laén. Watée na nabi laén jiminah-minah nur nyan, akhirnya Nur Muhammad jiminah bak dua droe ureuëng nyang kon nabi. Nan deungoe? Nur Muhammad jiminah bak dua droe ureuëng nyang kon nabi. Soe, Teungku, nyang kon nabi? Nyang peurtama Abdul Muthalib. Nyang kon nabi nyan. Nek nabi. Nyang keu keunan minah. Dudoe nur nyan jiminah lom sigoe teuk. Bak ho minah, bak nyang kon nabi lom. Itulah Abdullah, ayah nabi. Iduek ateueh bak muka Abdullah, Teungku. Abdullah cukup tari ureuëng. Iduek nur meutamah tari cukup lagak. Teuh geujak lam seupôt peungeuh meucahya. Geuseuôt lé ureuëng inong nyang na di cot keueung, "Teungku, meunyoe meucahya bak muka Teungku kon ayah nabi mantong, ayah aneuk miet lôn pih meucahya." Pakon meucahya? Geupakek sentée ulée malam geujak eu peulandô. Hanya itam dawa nyan. Nyan lheueh keudroe. Ayah Nabi Abdullah ureuëng cukup tari, iduek nur, meutamah tari, dubna tari. Ibeudôh ureuëng hana tari, idong di sampéng Abdullah, meutamah tari ureuëng-ureuëng nyan. Ureuëng hana tari nyan meutamah tari nunggu. Iék tari Abdullah. Jadi peungaroh meunyoe basa geutanyoe, iék ureuëng hana tari jeuet keu tari. Geudong di sampéng Abdullah. Aci neu-eu teuk manusia model nyoe na deh. Itanyoe tari that meusti tapeugah artis Indonesia Syahrini di Jakarta. Beudôh ureueng inong nyang na di Cot Keueung nyoe jak keudeh Jakarta dong sampéng Syahrini. Ék mungken ék tari Syahrini keunoe. Nyan tanyoe kon Teungku, meunyoe tanyoe hana tari tadong sampéng jih, jih meutamah tari, tanyoe meutamah brok teuh. Jih Syahrini, tanyoe Syahrono keudeh beda jak. Nyan. Itanyoe meunan ku, meunyoe tadong di sampéng ureueng tari, tanyoe meutamah brok. Sabab igob cit ka tari. Ha, meunan. Ya, meunan biasa manusia. Itanyoe ci neu-eu satu contoh. Na tom neu-eu lampu merkuri. Ke lampu nyang watèe maté listrik hugroe nyan emergensi. Merkuri, lampu merkuri nyang model putéh bak perusahaan kan na. Watèe tadong tanyoe yup lampu nyan, meunyoe bajèe tanyoe putéh, jeuet keu biru. Kulét tanyoe itam, jeuet keu putéh, kan na? Ban maté uma, tak uma lagak that keu lôn ka tari, pluek maté lampu, keu salam tanyoe. Kena bak panggong, kena bak panggong artis, nyang watèe meunari artis, nyang pakèk lampu nyan bak panggong. Jadi artis, watèe keunong lé keunong make up, watèe ék keunong lampu nyan meutamah lagak, meutamah tari teungku nyan lé. Nyan peungaroh ngon lampu jih. Aci keunoe neu-eu mi, ureueng inong neu-eu keunoe mandum. Neu-eu ateueh lôn. Tuha lôn kan. Na tuha. Peungaroh lampu. Nya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe peungaroh. Nyan keuh Abdullah, teudong gob di sampéng nyan, meutamah tari, ureueng laén tari, nyan dub lagak Abdullah. Meunyoe sangkira Abdullah mantong udeb jinoe neuku habéh pungo ureueng bina. Nyang peulom aneuk-aneuk inong lawét nyoe kan. Nyang batak-batak bacut nyan dari jaoh ju ikheun, "Abdullah! Lihat kemari dong. Sombong banget." Saboh model jikheun ju, "Abdullah, pin BB-nya berapa?" Ladum kan, na, "Abdullah, kode emailnya apa? Kita ketemuan di FB ya. Jangan lupa di-add." Ya, Itali ya. Bak di-add, bahasa lawét nyoe, kan? Tanyoe jameun pat tateupeue asai di-add, tanyoe asai kon panyang add mandum. Buka. Rupanya hadirin yang berbahagia, Abdullah geupeulahé lé Allah bak teungoh-teungoh jahiliyah. Lôn kumeucerita keu jahiliyah bacut. Jadi jahiliyah nyan keu ka ikheun lé aneuk miet bak dayah kan, na ikheun-kheun bak dike, na toe ikheun meunoe kan. 600 thon deungon Nabi Isa. Tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Hana malée dum manusia. Agam ngon dara ka lagée hewan, han soe turi lé akan Po teu Allah. Lam jahiliyah nibak masa nyan, lam jahiliyah nibak masa nyan. Jadi meunyoe takheun panyang nyan, nyang peureulée peugah, awak jahiliyah iseumah patong beurhala. Jadi itulah sebagai Tuhan patong. Jadi nyang kaya-kaya peugét keu Tuhan nyan méuh. Nyang gasien bacut pirak. Oh, gasien lom teupông. Seumah watée ka han ék pike lé, ka teungoh malam ka deuk, wiet boh idong Tuhan pajoh. Lheueb ôn punyueng Tuhan pajoh, abéh gaki-gaki Tuhan, pak-pak Tuhan pajoh, Tuhan hana peugah sapeue. Teungoh peugah laén. Itu jahiliyah, seumah patong beurhala. Na bangai jahiliyah. Aci neueu eunteuk, tapeugah studi banding mandum Meulayu. Jahiliyah ipoh aneuk inong watée lahé. Blak lahé inong. Nyan watée lahé aneuk inong malée aéb that-that. Icok bak gaki, imat, ipéh bak bintéh. Bam! bak bintéh. Meuprek-prek, meunyoe hana maté, igeudham bak takue, jikueh ruek itanom. Na jeuhet jahiliyah? Hana. Hana. Jameun jeuhet jahiliyah, meunyoe uroe nyoe na nyang leubeh jeuhet bak nyan. Enteuk tapeugah. Pakon ipoh aneuk inong? Karena dalam pemikiran jahiliyah, awak inong nyoe fungsi ubeut that. Fungsi ubeut that. Taneuk yue beuet barang-barang nyang geuhon, han ék beuet lé ureueng inong, ureueng inong hana teunaga. Tayue jak yak muprang, ureueng inong han yo ureueng. Meusi yak muprang ureueng inong ék yo teuh. Peulom ureueng inong tari-tari yak muprang, soe nyang kayée. Aci neueu saboh cuntoh, uroe nyoe na peulisi, peulisi agam, peulisi inong. Meusi bak jalan meureumpok peulisi agam sweeping malam. Yo teuh han? Bai jak peulisi meunoe malam. Selamat malam, Pak. Malam. Neujeuet kheun droe meunoe. Selamat malam, Pak. Siang. Neujeuet. Ha kan? Peulom peulisi badan raya bacut. Selamat malam, Pak. Malam. Dari mana ini, Pak? Dari sini juga, Pak. Mau ke mana ini? Mau ke Langsa, Pak. Surat-surat kendaraannya, Pak? STNK-nya, SIM-nya, Pak? Ya, hati-hati, Pak, ya, di jalan. Iya, iya, iya. Ha, cit iya tu. Tapi meunyoe peulisi inong malam, peulisi tari lom pakai gincu-gincu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam. Malam juga, Dek. Surat-surat kendaraannya, Pak? Enggak ada. Yang ada surat kawin, boleh, Dek? Ya kan? Han yo. Nyang keu maka ka lheueh jimike lé jahiliyah jameun nyan. Ureueng inong ubeut that fungsi. Alheuh nyan tugaih ureueng inong hanya di tiga tempat, mulai phon sampai mulai uroe nyoe, meusti tapike meunyoe dari uroe nyoe, dari jameun jahiliyah sampai kiamat donya tugaih ureueng inong lhèe macam nyoe hana mina-mina. Nyoe umumnya ureueng inong inan tugaih bak lhèe macam. Ci neueu tugaih ureueng inong. Nyang pertama tugaih ureueng inong di sumur. Peubuet bak mon. Seumeurah. Nyang keudua di dapur. Peue tugaih ureueng inong? Magun. Nyang keulhèe di kasur. Peue tugaih? Peubuet cimangkôi. Hai bak kasur peue tugaih keu éh? Meunyoe meunan di dapur, di sumur, di kasur. Di kasur, di dapur, di sumur. Nyang keu inan lhèe macam. Meunyoe meunan, meunyoe ka lam kasur tugaih meuaneuk lom. Na lé aneuk, inong lé lom, lagèe nyan lom tugaih. Di kasur, di dapur, di sumur, di sumur, di kasur. Meunyoe meunan nyang na meutamon ureueng ramé ureueng lam donya hana fungsi meunurot peumikiran jahiliyah nyoe. Maka leubeh göt ureueng inong cok poh maté. Nyang ipoh inong, agam seulamat. Nyan, ka, enteuk taulang lom nyoe. Ha, nyoe lagèe ureueng seumeubeuet kan, nyang damir enteuk iwoe gisa bak thon. Alheuh nyan jahiliyah. Mabök luar biasa jahiliyah. Mabök teuga that-that. Pakon mabök jahiliyah ijieb minuman? Meunyoe tapike keu alasan seb awaknyan jieb minuman. Nyang peurtama, Arab nyan, nanggroe Arab nyan dua boh musém. Musém su'um ngon musém leupie. Di Arab su'um, nyoe su'um di Aceh lawét nyoe hana that su'um gu. Meunyoe tabandeng ngon di Arab. Di Arab su'um luar biasa. Lôn tuan watèe 2014 uroe nyan, watèe lôn tuan hi idong nyoe, suak ipileuek bacut, lôn hi idong, lôn kalon mirah iteubiet, iteubiet darah lam ulèe. Nyan dub su'um di Arab. Watèe leupie teuipot angén, hana bak kayèe. Hana meuteun sapat lagèe lam laôt. Si teuipot angén teuga that-that sampai 2015 baroesa, reubah kren dum, kana teuga that angén. Hai kren nyan ubé-bé raya bisa reubah, nyan dub teuga angén. Jadi watèe ipot angén lagèe nyan, leupie ngon leupie, watèe leupie nyan untuk pertahanan tubuh, ijieb di minuman. Nyang keujeuet umumnya nanggroe-nanggroe leupie ijieb minuman. Aci neueu bak TV watèe meu'en bola keunan. Watèe iplueng nyang teuhah bah keu teubiet asap lah bah. Ha, watèe ipeuhah bah teubiet asap. Nyan iteubiet asap nyan karena leupie, kon karena ipiep rukok ngon punggong. Bèk enteuk ka teubayang nyoe peue pasai teubiet asap rot babah teuntèe awaknyan teungoh meu'en bola, kadang ipiep rukok ngon punggong kon. Leupie. Maka watèe leupie, aci neukalon filem-filem Amerika nyan, filem-filem bulèk nyan, filem Inggris nyan, kafé nyan. Awaknyan asai ka peugah haba biôk, ban duek sab leng ie kan. Pasoe ie lam glah nyan keu seupeurempat sagai, biôk sagai. Watèe keuneuk jieb ie, pupok glah, ting, cret, ijieb dua neuk, ikeubah ju, ijak ju laén. Hana le jieb, biôk sagai. Nyan, i gob untuk ngat hangat tuboh. Beudôh ureueng Aceh, saboh jerigen sigoe jih. Meuhana teuh taturi meusidroe ureueng. Teuh nyang lé gob langèt ho bang, langèt u yup, lé u yup langèt. Langèt u barôh nyoe. Nyan kalon. Saboh jerigen meunyoe taplè lam Honda, Honda-Honda mabök jih. Maka Honda di Aceh le mabök. Honda keunong minuman tian. Ya, Honda meutuwah nyan teungoh meugreb. Tiga-tiga bak jalan. Nyang kon meu-ureueng mabök, Honda-Honda mabök. Bukai lé. Nyoe awak jahiliyah lôn peugah meunoe mabök luar biasa, ka? Alheuh nyan awak jahiliyah membunuh. Hai aneuk miet cit ka ipoh bunoe. Imerampok, membunuh. Alheuh nyan jahiliyah memperkosa manusia, iperkosa ureueng lam kawan ramé. Ya, ya, hai tapike. Lam kawan ramé perkosa ureueng. Ma pakon iperkosa ureueng lam kawan ramé? Hana teumpat musom. Di Arab nyan peungeuh, peungeuh laju. Geuseuôt lé ureueng keu na bak kurma, bak kurma nyan kon di Meukah. Jadi maksud lôn Arab nyan Meukah, bak geupeulahé Nabi. Jadi bak kurma nyan di Madinah. Di Madinah na keubon-keubon kurma. Malah na kurma nyan kurma nyang geupula lé Nabi geuboh nan kurma ajwa. Nyan kurma nyan leubeh meuhai daripada kurma laén. Jadi Meukah na ku. Jadi dari Meukah u Madinah nyan meunyoe ngon moto sekitar 8 jeuem atau 8 jeuem siteungoh. Dari Meukah Madinah. Berarti meunyoe tabayangkan, ka lheueh lôn bayang lé lôn nyang keu dari Banda Aceh keudéh u gampông lôn. Nyan jauh. Jadi dari Banda Aceh nyoe meunyoe neuék moto keudéh bak lôn sekitar 9 jeuem atau 8 jeuem lah meunyoe teuga neupeuplueng moto. Ya, tapi beda nunggu. Di Arab dari Meukah Madinah iplueng moto 130, 120. Nyan cukôp teuga ju iteugon gah ju. Meusi moto lagèe moto, lagèe bak geutanyoe Kurnia, Pelangi, Simpati lagèe nyan. Iteugon gah ju 120, keu 120 ju sabe-sabe. Kon lagèe bak tanyoe, bak iteugon, mu 120, siteungoh kilo, weh, tutu. Mu 120, siap, tikongan. Mu 120, heh, leumo. Mu, awak RBT likot. Di Arab hana. Di Arab bak iteugon 120, 120 ju. Cakat ju. Watèe lôn sideh uroe nyan, keubeutulan supir nyan ka tuha bacut. Geubeudôh dong geuba moto. Geudong meunoe teungku geuteugon gah ju ngon aki ureueng raya panyang, awak Syria. Lôn tanyong, "Antum min aina?" "Syria, Syria." Pat gampông droeneuh? "Syria." Oh, Syria teungoh karu nyoe ka keupeugah-peugah haba. Geubeudôh dong teungku geucok rukok i watèe. Nyang bak watèe bak moto nyan geuna keubah rukok, rukok ôn, siap, palét rukok ôn lom geupiep nyan. Jadi 120 sira geudong ju keubah moto nyan. Tapi hana ragu teuh, supir Arab beda ngon supir Aceh. Di Arab teungku meusi teungeut, iba moto teungeut, hana yo teureuet lam lueng nyang dub hebat supir idéh. Beda ngon supir Aceh, itanyoe iplueng moto 120, teupet mata siat, blung meuju lam lueng, ban jaga ka lam kubu nyoe. Trok lam kubu jaroe meuraba-raba, geutanyong malaikat, "Pakon meuraba-raba that jaroe?" "Rukok lôn ho," tanyong rukok lom. Di Arab, adak teungeut-teungeut han rhot lam lueng nyang dub hebat supir Arab. Nan teukan han rhot lam lueng, karena hana lueng di Arab. Hoi tu ho rhot man. Jadi jalan luwah di Arab. Meusi iplueng moto, jih iplueng 10 boh, tiga plueng. Jeuet meunan. Nyan ban hebat jalan gob. Itanyoe jalan tanyoe hana leuh-leuh. Jalan teumpat lam Seulawah hana leuh-leuh jalan. Meunyoe lam Seulawah nyang toe ngon Banda Aceh hana lheueh ipeugét, i gampông lôn ipat 8 kilo, ho 8 jeuem tajak. Pajan ineuk peugét gampông lôn. Ah, buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, maka hana bak kayèe Arab. Maka ipeurkosa ureueng lam kawan ramé. Meunyoe tanyoe na teumpat musöm. Ibeudôh aneuk agam saboh icok aneuk dara ipeuduek bak punggong Honda. Dudoe di aneuk dara nyan kareuna ka iwa-wa aneuk agam, tingat aneuk agam nyoe, nyoe kupeurkosa. Tingat ju ho kuba teuma. Dudoe tingat kuba bak hotel hana péng. Ah, minyeuk Honda pih hana ngon boh, tapi buet beujadeh ho kuba, ibalap, blom lam bak ngom. Itanyoe na bak ngom. Kalang blang nyan jadeh buet, dalam jumpueng gob jadeh. Blom lam bak pisang jadeh. Lam bak meuria pih jadeh. Iba binéh laôt, bak binéh pasi ho tajak nyoe ramé that ureueng, ieu na bak seukée, blom lam bak seukée. Na bui dua boh lam bak seukée, ikheun lé bui agam bak bui inong, "Teubiet, teubiet, teubiet," ka trok bui laén ibai. Ikheun lé bui agam bak bui inong, "Awaknyan na ijazah, tanyoe hana ijazah, teubiet, teubiet, teubiet." Awaknyan na kuliah sebab. Nah, ni, itanyoe na pat musöm. Di Arab hana teumpat musöm. Di baijak Syam teungku, awak Arab. Nyoe nyang maksud lôn awak Arab nyoe kon Arab sampoe jinoe, Arab jahiliyah nyang meunan. Bèk enteuk tantang ka tapeubrok awak Arab, kon. Awak Arab gét-gét that, gét-gét that awaknyan. Lôn tuan phon trok keudeh, meunan trok teungku nyan awak meukat, teungoh meukat, iplah boh timon Taiwan lam toko. Ubé raya boh timon Taiwan teungoh iplah, ipajoh, ieu lôn i luwa deh, ihôi lôn. Eh, ikaweuet lôn, "Haji, ta'al, ta'al, ta'al." Ibah keunong, keunong, ilôn lôn eu laén lôn piké soe hôi. Hana ureueng, lôn tunyok, lôn nyoe ibah, "Na'am, na'am." Trok keunan icok boh timon ubé raya iju. Lôn mat meunoe ubé raya nunggu baju. Nyan dub gét akai, padahai mituri tan lôn, tapi ihôi ureueng lam toko, ihôi ijok boh timon Taiwan. Di Aceh, ureueng meukat boh timon Taiwan, han geuhôi nunggu keunoe. Nyan dub kriet ureueng Aceh. Lé geuplah-plah geuboh taloe gantueng dang. Dak meudeh kan geujok tanyoe, ha, nampak teungku boh timon Taiwan, ha, na. Awaknyan gét-gét that kai. Ya. Lôn tuan watèe di Meukah nyan, keubeutulan bak saboh malam teungku ka keuh lheueh seumayang mugrib, jak meubloe nyan. Jak bloe teuk seumacam ureueng meukat meurtabak. Jadi di Arab nyan peue ikheun lé, keubab ikheun. Lagèe ureueng meukat meurtabak. Jadi antri ureueng dong. Antri na dong antri meu-20 keudeh. Ilôn likot deng. Rupanya awak meukat nyan wu ma gabuk teungku, cukôp ramé ureueng meubloe. Suap ibungkôh ijok lé, ibungkôh lé. Rupanya na nyang ibungkôh-bungkôh ipasoe lam plastik. Ilôn lôn piké peusanan gob. Rupanya watèe ka hék teungku ka ipasoe lam plastik, ibeudôh ureueng meukat nyoe teungku rot ateueh meja nyang lagèe rot ateueh meja jigrob u luwa. Watèe jigrob u luwa icok lam plastik, jak bagi teuk ureueng dari likot deh, jok saboh-saboh. Padahai tanyoe ta antri untuk tabloe, tapi ka ijok gratis. Ha, ha, ijok, ijok, hadiah, hadiah, hadiah. Ka keuh woe ju kamoe peue dak preh malam, peue tabloe mang kapreh. Ha, ni deh. Nyai dih, gét-gét that kai. Ku ieu tanyoe ka antri jok gratis. Itanyoe inoe di Aceh hawa teuh, ipeugah sagai. Aceh ka le that peungeuet gam ku, ci neueu tanyoe bawang, bawang pre, tapi bloe. Ya kan? Tatanyong nyoe peue bawang pre, nyoe, ban tacok tapuwoe, oi, hana neubayeue goe, bah. Peue cit bah bawang pre? Peunyampôh, peunyampôh jok, tapi mandum bloe. Peue nyoe peunyampôh jok, kon bloe, bah. Model peungeuet. Nyang keujeuet tanyoe trok bak kueh na, nan kueh bohong, peungeuet gob, ah. Bukai lé. Rupanya nyang lôn keumeung peugah awak Arab nyan teungku baijak sab limong. Ureueng lagak-lagak that, tari-tari that awak Arab. Ureueng raya panyang kulét jih teungku teueng kulét nyoe, kulét segar-segar that kulét awaknyan. Pakon? Karena awak Arab nyan makanan gét-gét that. Awak Arab makanan sie pajoh. Jadi sie unta nyan, sie unta teungku ilawok, ilawok ngon ruti, ngon ruti pajoh. Alheuh nyan makanan ureueng Arab, niet nyang meunyoe taneuk peugah teungku hana nyang mamèh. Makanan awaknyan leumak tabeue meunan. Pakèk susu ju sab, si ruti pakèk susu. Ipajoh meunan, ruti-ruti awak Arab nyan meuhi tabeue bacut. Nyang keujeuet awaknyan hana keunong peunyakét mamèh. Taneu awaknyan beulagèe tanyoe-tanyoe uroe nyoe hana mamèh, na asam urat, na nyoe, na jih, darah tinggi. Meunyoe kon darah tinggi, darah rendah hana tu'oh, meunyoe kon keuncéng manéh, ka keu keuncéng keueung nyoe. Ya kan? Awak Arab hana seugar-seugar that hi, teujak gerak keudeh ku. Pakon lagèe adak binatang tu. Binatang lagèe unta, siap, ijak unta, siap. Nyan unta sigoe jieb ié deungku 3 minggu beurtahan. Sigoe jieb ié 3 minggu hana payah jieb lé, nyan dub teunaga unta nyoe. Sigoe jieb ié 3 minggu pré. Itanyoe moto mantong sigoe teuboh minyeuk, inoe tajak keudeh u Tulang Cut, lhèe goe boh minyeuk. Lhèe boh galon payah tadong. Ha, nyoe beda. Jih nyang jih unta, sigoe jieb ié 3 minggu jeuet jak ju lam padang pasir, cup-cup ijak uroe cukôp su, masya Allah. Gab-gab keudeh, nyang keujeuet ureueng Arab kreueh-kreueh. Ci neueu teuk ureueng Aceh. Droeneuh ureueng inong, ho ureueng inong, ci neueu teuk ateueh ureueng agam. Ci neueu ureueng agam Aceh ka loyo-loyo meunan hi meunan. Kiban loyo-loyo tanyoe, makanan tanyoe adèe kak nah. Ma adèe kak nah keu leumiek-leumiek han. Agar-agar powder. Agar-agar nangku kan cukôp tanggong makanan, taramah hanco, taneuk jieb hanco, hana tu'oh beugöt. Nyan jén teuh pasoe lam cupék meunan hék, tateugom-teugom, habéh hanco, hanco pajoh jih. Nyang keujeuet hi kamoe nyang keu lagèe nyan, jak meunan, ayo ayôn, ayo ayôn, meunurot agar-agar makanan. Jadi awak Arab nangku siap ijak limong, limong bibir raya siap ijak. Ganteng-ganteng that awak Arab nangku, ganteng. Lôn nyoe lakèe meu'ah. Lôn sampoe malam nyoe golom peureunah di Aceh lôn lakèe dong poto ngon gob, nyan golom. Hantom peureunah lôn peugah hai, neudong poto sampéng lôn sigoe, hantom. I gob dong lakèe dong poto ngon lôn ramé nangku. Ha, walaupun lagèe nyoe hi teuh kan. Tapi na ureueng dum jak lakèe dong poto, nangku jeuet dong poto, jeuet, jeuet, jeuet lôn peugah, aneuk miet muda na peureunah. Tapi lôn hantom peureunah lôn lakèe dong ngon gob. Tapi watèe trok u Arab, roh lôn lakèe dong poto ngon awak Arab. Nyan dub ganteng awak Arab. Lôn kalon, imeukat, pakèk bajèe jubah, idong mancong, meubeurewok, cukôp ganteng, pakèk surban. Roh lôn kheun bak awak Arab nyan, "Akhi, khamra wahid." Wahid nyan kon ngon Teungku Wahid, biasalah. Wahid satu bahasa Arab. Ha, wahid satu bahasa Arab. Jadi tanyoe Teungku uroe nyoe tameurunoe bak dayah kan wahidun satu, ya. Wahidun satu, isnani dua, salasatun, trok bak asyaratun, trok bak alfun, gitu kan? Itanyoe nyang tameurunoe wahidun laju. Sebenarnya dalam huruf na angka terkecil diyueb satu, kosong, nol. Nyoe nol nyoe bahasa Arab wata. Ilôn sampoe malam nyoe na kudeungoe. Jadi lôn tuan pernah gadoh tinggai aneuk gunci hotel. Jadi watèe nyan nomor hotel nyan 075. Jadi kan tujoh ka jeuet takheun sab'ah khamsah, tujoh limong meusti kan. Tapi kosong nyoe pat taneuk kheun bahasa Arab. Sampoe lôn jak lôn peuleumah bak awak Arab nyan, hantom peugöt, lôn peugöt teuk jaroe meunoe bulat. Lôn peugah, meunoe peugah, ijak jok leumoi limong. Rupanya bulat ka limong bahasa Arab. Oh ka kon nyan, la, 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 lôn peugah, lôn kon. Dudoe ka hék teumike kiban takheun kosong hantom tameurunoe bak dayah. Dudoe hék lôn pike lé na polpen, lakèe polpen lôn tuléh nan. Oh, zero, zero, ikheun bahasa Inggris. Zero, zero. Yes, kutu sikrek. Ka keu nyoe ju. Bukai lé. Keu payah meurunoe bahasa Arab, ya. Bahasa Arab penting. Beujeuet bahasa Arab. Meunyoe han jeuet bahasa Arab, nyan di Arab meuramah deuh. Le that meuramah meunyoe peulom hana ureueng bimbing kan. Biasa tanyoe ureueng Aceh lagèe lôn peugah bunoe, meunyoe persatuan bak peugah sagai, bak peubuet kon. Meunyoe bak peugah persatuan ureueng Aceh, ha, peugah persatuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu bansa Aceh. Na kheueh nyoe bansa Aceh uroe nyoe lagèe saboh ma saboh yah teuh. Leuboh teuh. Nyang bak peugah saboh ma saboh yah, padahai saboh ma saboh yah meupaké jih. Meunyoe tapareksa ureueng peugah nyan ngon kak gah na gét nyan. Ngon ma gah na paih, kiban saboh ma saboh yah. Geutanyoe maté saboh siôn keureunda. Siat saboh keureunda, sak siôn keureunda, saboh siôn ijak gafan saboh keureunda. Nyan bak peugah, siôn gafan saboh keureunda. Nyan meunyoe tsunami. Saboh plastik ramé-ramé, saboh kubu ulok ramé-ramé. Meunyoe kon tsunami, soe nyang ka ilham? Nyan, dia bak tapeugah biasa, bak peubuet kon. Watèe trok u Arab, Awak Jawa, Teungku, awak Jawa nyoe payah taakui, sebab beutôi gob, nyang beutôi teutap beutôi nyoe. Nabi Muhammad taperingati malam nyoe kon ureuëng Aceh nyoe. Nabi Muhammad nyoe ureuëng Arab. Taseutôt Nabi Muhammad peue kareuna ureuëng Arab, peue kareuna beutôi? Kareuna beutôi, kon kareuna ureuëng Arab. Meunyoe taseutôt ureuëng Arab, Abu Lahab pih Arab. Abu Jahai pih Arab. Pakon hana taseutôt Abu Lahab, Abu Jahai? Kareuna hana beutôi. Meunyoe meunan soe nyang beutôi taseutôt? Taseutôt Nabi Muhammad kon kareuna ureuëng Arab, kareuna beutôi. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe nyang beutôi pakon adak Jawa pih payah tapatéh. Hai, awak Jawa. Icok ija meusi ijo, ikat ju bak ulée. Contoh. Watée jikat ija Teungku ijo, meunyoe ijo, ijo mandum, meunyoe mirah, mirah mandum. Ija aju Teungku, ija aju. Meusi 50, bai 50 ija mirah mandum. Nyan han gadai. Sab bai jak Teungku, asai taeu ija mirah mandum nyan awaknyan meusi. Ureuëng Aceh kon. Ban geutreun moto ka meusi preuk gadeueng. Nyang geumat ju nyang na peurumoh droe geuhu peurumoh droe laju, nyang mak droe geuba laju, nyan na eu ateueh gob. Meunyoe na peurumoh geuhu peurumoh, geukheun bak peurumoh, peurumoh kadang ban trok ka geu-eu keudeh keunoe, geukheun lom. Tinggi-tinggi, tinggi-tinggi, keunoe jak. Di tanoh hareuem keu peurumoh geuh tinggi-tinggi geuh. Geuhu ju. Watée geujak rupanya meutrok teungku meuseujid, dikeue Masjidil Haram nyan manusia teungku meunyoe musém haji lagée ie raya ju. Lagée ie raya manusia, lagée tsunami ureuëng plueng keunan nyang keu lagée nyan lam Masjidil Haram. Ban trok keunan geukalon tu ureuëng keudeh ijak, keudeh ijak, meuhana geutoho jak dilée. Geukheun bak peurumoh geuh, "Ho tajak lom." Geutôi peurumoh, "Ho, milong pih nyoe barô kujak." Dudoe ka hana geutoho jak meugeudua teuh. Geuduek ka hék, geuduek geukheun bak peurumoh, "Nyoe ho tajak teuma, na meuho jak tawoe." Geukheun lé peurumoh, "Ho jalan teuma," geutoho pih talé. "Ho jalan tawoe, ho nyan nangka." Rupanya ka deuk geuba geudong-dong nyan geukheun teuk. Kiban cara tateunyong jalan. Rupanya bak simalam na geujak dakwah. Watée geujak dakwah geudeungoe teungku peugah bak na Fatihah. Fatihah nyan, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukilah jalan yang lurus. Berarti tinggai keu jalan nyan siratal mustaqim. Jadi na awak Arab sidroe geucukéh keu awak Arab. Geucukéh awak Arab, geukheun bak awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Geuyue tunyok jalan. Meumumang di awak Arab. Ieu lé awak Arab, podah apa? Cukéh lom, "Ihdinas siratal mustaqim." Aqua yang 100% murni mengandung mineral alami yang dibutuhkan oleh tubuh. Itu lé awak Arab, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Geutôi lagée nyan, amin. Gara-gara hana meuho jalan. Di Masjidil Haram, di Masjidil Haram nyan teungku kan, meusti ureuëng i luwa kan, ureuëng ka peunoh i dalam. Nyan i dalam itôb ju bak pintoe pageue sah. Bak pintoe meuseujid ka itôb, idong polisi ju hanjeuet tamong lé. I luwa teungoh nyang lagée nyoe. I luwa lagée padat that-that. Jadi untuk sebagai ngat mudah ureuëng geuteubiet-teubiet tamong, ié buka jalan. Jadi di Arab nyan sering meunoe kheun. Di Mekah ya, di Mekah meunoe kheun ijak polisi, "Haji, tarik, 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 tarik." Jadi tariqun jalan. Jadi tarik iba, jalan, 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 jalan. Bék duek bak jalan. Ya meunan nyan. Jadi na ureuëng Aceh watée kheun, "Haji, tarik, tarik, tarik." Geumat bak jaroe polisi geutarek tu. Arak itumbok lé polisi. Geuh nyang geupike tarik, tarik, tarik jaroe nyan. Bukai lé peubuet ka keunan. Nyang teungoh lôn peugah bunoe keu jahiliyah. Jadi awak Arab nyan lagak-lagak ngku. Nyang keu maka lôn peugah bunoe awak Arab, ilôn sampoe lôn lakée putôh ngon awak Arab. Lôn kheun bak awak Arab, "Akhi." Akhi nyan kan saudaraku meunyoe basa geutanyoe kan. Syedara meunyoe basa Aceh kan, syedara. Meunan. "Akhi, khamra wahid." Jeuet poto sigoe. Ha, lôn peugah bak jih. Iseuôt lé awak Arab nyan, "Tafadhal, tafadhal, Haji, ta'al, ta'al." Keunoe neujak, keunoe neujak. Lôn jak lôn jak dong ju i sampéng jih, iwa ju lôn, ium ju meunoe. Padahai lôn hana lôn turi jih, jih pih hana turi lôn. Tapi meunan siap trok lôn iwa ju lôn. Lôn yue poto ju sigoe, cret poto. Lôn kalon bak poto soe ganteng dua lôn, rupanya bibi ganteng jih. Geutanyoe cit hana ganteng, tadong di sampéng jih keu meutamah lagèe ba cuba ba cerita bunoe. Keu lagèe tangen tapeudong sampéng Fortune. Meukleh. Ada meucék RV sampéng Fortune, mungkin adik abang nyoe tangen di sampéng Fortune lom gari ka, keu hana muphom aju. Ka keu ijak awak Arab limong, siap ijak limong. Ikalon ju aneuk dara di saboh. Aneuk dara Arab cukup tari-tari, cukup lagak-lagak. Awak Arab tamita lam itam hana, putéh-putéh mandum, putéh kunéng kulét. Nyang keu nyang galom-galom jak haji jak aju kan. Mita péng jak aju trok deh, hana peubuet haji itan, nyang tadeu awak Arab mantong ka woe peunggai. Nah, kan? Lagak-lagak that awak Arab. Nyang muka itôb, lainong meunoe, nyoe lawét nyoe, kan? Itôb muka, sab itôb muka. Watèe itôb muka, mata deuh. Nyoe watèe itôb brat keu nyoe meujungkat. Pakon meujungkat ija nyoe? Karena boh idong mancung-mancung that. Nyang boh idong awak Arab tamita lam pesek, tameukaôi dua boh leumo hana barang. Ilong ka lheueh lôn teumike, meunyoe tameukawen ngon awak Arab, nyan 15 mayam méuh, kon jeuleumé jih, boh idong mantong ibi. Nyan dub tari that boh idong, kon lagèe geutanyoe ureueng Aceh. Tanyoe ureueng Aceh, taeu badan rak likot, hawa tanyoe eu rak keue, ban taeu rak keue, la ilaha illallah, boh idong lagèe lapék duek gari rot lam ie. Akeumang meunan. Tanyoe batèe-batèe giok na i dalam. Awak inong Arab tari-tari that, Teungku, nyang syam, deuh mata nyoe, mata ipakèk ceulak, ceulak jih agak itam bacut na kan. Nyoe bak bruk mata ipakèk, peue kheun ata ureueng inong, shadow, shadow biru meunan, ureueng kuneng, ureueng putéh kuneng peukeunong biru, inoe kan cukup lagak ureueng. Lagak that-that. Bèk neujak peubuet lé droeneuh. Itanyoe eunteuk ka tajak boh biru cit, itanyoe kulét itam ka keu biru dongkor hi. Atai tanyoe kan bak meu-eu-eu nunggu kan? Bak meu-eu, bak tapike asai ka lagak bak gob, lagak bak droe teuh, padahai kon. Ureueng Aceh ka jameun ka geukheun, tajak beulaku linggang, tapinggang beulaku ija, tangui beulaku tuboh, tapajoh beulaku atra. Nyan ka peungaturan jameun nyan, ka jameun geuatu. Tajak beulaku linggang, artinya droe meunurot linggang droe teuh, tapinggang meunurot ija. Artinya meunurot nyan, tangui beulaku tuboh, meunyoe tuboh tanyoe teumbon, beuraya baya pakaian. Itanyoe kan meubalek, tumbon ubé raya, ureueng kok teumbon, geusok siluweue cukôp keutat. Man teuh jeuet geujak. Keunong siluweue li cukôp rapat, ureueng kok teumbon, kan sireng taeu tanyoe nyoe, geujak teuh meunan, meunan rapat lagèe robot geujak. Ukoran rapat punggong geutot geuntot, hai teubiet lé geuntot. Itanyoe hana tatu'oh. Ban taeu, ban tapike lagak bak gob, ka lagak bak tanyoe. Di ureueng Arab, meusi ureueng putéh kuneng, nyan sang nyoe teubayang, ku nyoe ipakèk kawat igoe itam, ku lagak. Ipakèk kawat igoe, icèt ukèe itam. Pakon icèt ukèe itam? Ureueng kuneng. Itanyoe uroe nyoe kulét itam. Tapakèk kawat igoe itam, taboh iceulak mata itam, bak mata inoe biru, alèh nyan ukèe itam, kawat igoe itam, meulagèe King Kong teuh hi. Teugeujak keu lagèe mawah hi meunan. Ka meubalek. Nyang keujeuet awak Arab nyan tari-tari that. Bai jak awak Arab seungoh ieu ni inong saboh kub lagak ideh ngon ayah jak. Icukeh ju ngon ni, ituléh, itunyok keudeh, "Jamilah, Jamilah. Cantik, cantik, cantik." Teueng bak ngon ni, "Jamilah," itu lé ngon, "Jamilah, Jamilah, cantik, cantik." Teueng bak ngon, "Hambo, hambo," ikheun lé ngon. Nyan hambo bahasa Arab hana tu'oh nyan. Benten teueng bahasa Arab kiban, ku hana tu'oh, lôn pih hana tu'oh, hambo. Ijak aju keunan. Watèe ijak nyan, na ayah, irupah ju yah. Mai peurekosa yah itu kukon. Ipoh yah. Itumbok ju yah limong-limong, geureubang-geureubong ipoh yah. Watèe yah jih han ék geulawan lé, peurekosa ju aneuk keu lam kawan ramé. Jadi maka soe nyang teuga nyan jeuet keu peunguasa, meunyoe teuga geulawan, hana teuga, deungku ka keu reubah ju nyan geumo ju. Ipeurekosa ju aneuk geuh. Itu na paléh jahiliyah. Paléh, paléh. Hana paléh, awai paléh, jinoe pane na paléh, Elia na nyang paléh lom. Aci neueu teuk lôn ulang, bukai lé, bèk panyang that lôn peugah, taulang ju. Meunyoe meunan neueu teuk peue bala nyang ka geupeugah lé Allah geuulang mandum. Ka, satu contoh, neueu geuulang. Nabi Nuh geupeugöt bot ateueh gunong. Nabi Nuh geupeugöt bot ateueh, soe-soe nyang eu khém. Ateueh gunong bot. Lagèe malam nyoe peugöt bot ikeue meuseujid. Nyoe kan aneh, ya. Bak nyang han trok ie tapeugöt bot. Itulah pekerjaan Nabi Nuh. Nabi Nuh pakon geupeugöt bot ateueh gunong, karena beliau berdakwah kepada umatnya. Meunyoe meunan pakon peugöt bot malam nyoe ateueh nyoe, nyoe ureueng nyoe pih teungoh geudakwah keu geutanyoe mandum. Maka Nabi Nuh watèe geupeugöt bot, teungku, soe-soe nyang eu khém, ie teumeung ureueng jigusuek bak rueng Nabi Nuh. Noh, manyang that peugöt bot. Na ureueng nyang kheun, "Noh, meunyoe éh nan manyang kapeugöt bot nyan ie noh, barô trok keunan ngon ciriek payah taba." Pane ie keunan ateueh gunong. Mandum peukhém Nabi Nuh. Akhirnya teungku beudôh ureueng mandum jak keunan, jak trok ék lam beutra Nabi Nuh, lam bot Nabi Nuh jitrok ék. Han ék jiék-ék lé Nabi Nuh, jitrok ék lam bot. Beudôh ureueng ramé-ramé jak trok ék keunan. Ipakat ureueng-ureueng buta, ipeugah bak ureueng buta, "Droeneuh hana neujak trok ék lam bot, si Nuh sigoe." Geujaweueb lé ureueng buta, "Hawa-hawa that, tapi hana kutuho jak." Tu'oh lé ureueng laén, "Ka meunyoe neutem jak kamoe ba, kujak geusok." Nyan, meunyoe bak maksiet buta geujak. Maka icok teuk ureueng-ureueng buta iba lam bot. Watèe trok lam bot, ék cukôp jai ka. Geujak ureueng buta bak galak that nunggu. Geusok jih luweuh hana geu-eu teuga, peue geu-eu teuma hantu. Watèe geuneuk duek meunoe, watèe geuneuk duek mupok punggong ngon bitéh, bitéh bot nyan, bitéh beutra. Watèe mupok punggong, meuteugom teuk ukeue, bum, teucrup lam ék keudéh. Punoh ék bak muka. Kira geubeudôh geurudah-rudah ék. Puh, puh. Ah. Keueung bacut. Aléh campli hana céh ipéh. Geusampôh-sampôh muka. Geusampôh muka, sira geusampôh pép-pép, nyoe basa tanyoe meunoe kheun. Taglét nèk geuh. Baroekon ék mata lam mata. Nyoe ka meubalek ék punggong lam mata. Rupanya watèe geusampôh-sampôh, abéh geusampôh mandum, ban abéh geusampôh nunggu, ka puléh. Ka jeuet keumalon lom. Bang geu-eu that ramé keu ureueng lam bot. Uma ramé dah ka. Puék jih luweue paga-paga. Igob ka hék ieu kan baru puék. Rupanya ék ka jeuet keu ubat. Beudôh mandum nyang capiek ka puléh, nyang supak ka puléh, beudôh woe teuh. Itanyong lé ureueng, "Hai, ka puléh ni laga?" "Ka, pat meuteumeung ubat? Lam bot sinoe, peue ubat?" "Ék." Nyan hana teujalok teuh ék jeuet keu ubat. Nyang keujeuet droe-droe nyang kurong-kurong paih mata malam nyoe, teuk woe rumoh cok ék boh juga muka. Ha, ka hana jeuet keu ubat, jeuet keu raseuki. Rupanya ureueng capiek ka puléh, ureueng budok ka puléh, ureueng-ureueng macam peunyakét ka abéh puléh, ka keu akhirnya beudôh ureueng mandum ramé-ramé jak lom lam beutra Nabi Nuh keu lé ateueh ék, jak eungkot ék lom. Cok ék puwoe, pasoe lam umpang, pasoe lam plastik puwoe, na nyang ka teulat trok bacut geukheun. Hai. Kan geu-eu hana lé ék geukheun bak ngon, geuthat geulék ku awaknyan. Model hana tinggai u likot. Leuna keuroi ka tuwoe keunoe. Ndak meudeh hana ikeubah, hana ikeubah ék kreueh ék cirek keunan bacut. Ka habéh ék. Su'ut droe lam kawan, peue tam pép-pép cit ka habéh. Man kiban cara teuma, cicok kureh cungke ata-ata lalong ki. Su'ut droe teuk lam kawan, adak tacungke, ha habéh. Kiban cit, angkot ié tarah keudeh. Mah hana ié, lam gampông tacok. Angkot ié lam gampông jak teukeudeh teuglé rah bot Nabi Nuh ramé-ramé rah. Watée lheueh rah cok lap, jak ramah hai nyan cupat, pasoe ié lam kaca. Na nyang peugah, "Ilôn saboh kaca aqua mantong, mak ku batok ka 3 minggu hana glah." Ka puwoe ié trok u rumoh ka keujieb ié nyan. Nyoe kon ié, ié aqua. Man cerita jih lam bot cit. Pi nyoe kon duplikat jih. Rupanya Teungku ka keu uroe malam, uroe malam ureuëng rhah, gleh betra Nabi Nuh meukilat lagi leubeh baik nyeh lé utoe. Watée ka gleh mandum, Allah neukheun bak Nabi Nuh, "Nuh, pakat ureuëng-ureuëng meuiman ék lam bot donya lôn keumeuk peulham." Nabi Nuh geupeugah bak ureuëng mandum, "Soe mantong nyang meuiman keu Allah dan Rasul ék lam bot, donya geumeuk peulham lé Allah, ék laju bagah-bagah." Beudôh ureuëng meuiman ék laju Teungku hana ramé, na saboh seujarah geupeugah trok 100 droe, 50 droe ureuëng agam, 50 droe ureuëng inong. Ka keuh watée trok dalam ka abéh mandum, geukheun Nabi Nuh geutanyong bak ureuëng agam, "Ureuëng agam ka abéh mandum?" Geutanyong lam bot, bot raya kon ubinoe. That raya bot. Nyang ka abéh mandum, geusok lé ureuëng agam, "Ka, ka, ka, ka." "Bang Li na keuh?" "Na, nyang paih ngon si Hasan dua ku." "Bang Cam ho geuh?" "Lôn ngon Idris nyang paih ho." "Bang Husen na keuh?" "Na, na, na." "Lôn ngon Mak Nu." Abéh geudeng mandum. Ka abéh mandum, ka i Marzuki na, na cit, ngon soe, ngon i Maun. Geutanyong Nabi Nuh, "Aneuëk lôn si Kanaan na? Aneuëk lôn si Kanaan?" Geujaweueb lé ureuëng, "Hana, hana, kamoe pakat na, tapi keudeh ijak." Masya Allah, nyan keuh barô rhot ié mata Nabi Nuh. Geutanyong bak ureuëng inong, "Ureuëng inong ka abéh mandum?" "Ka." "Kak Ni na keuh ék?" "Lôn nyang pat ngon si Mah." "Kak Yam ho geuh?" "Lôn ngon si Cah." "Kak Nabon, Kak Nabon na keuh ék?" "Lôn ngon si Endon." Abéh geudeng mandum geudeng, "Peurumoh lôn na lam kawan?" "Hana, kamoe pakat na, tapi keudeh geujak ngon si Kanaan." Bruem ié mata Nabi Nuh. Meugeudong teuk Nabi Nuh Teungku bak bot. Geudong bak bot meugeuhôi teuk aneuëk geuh. Ya bunayya. Maraya that geuhôi keu Teungku. Nabi Nuh ateueh glé, aneuëk geuh lam gampông. Meunyoe hana raya geumeusu ka hana deungoe. Droeneuh nyan-nyan tanyong, man dakwah droeneuh. Nyoe bôk-bôk ka tapeugah keu cuntoh mantong tanyong. Ya bunayya. Irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Oh, aneuëk, bak até jantong. Jak sajan lôn ék lam betra, bék lé tadong ngon ureuëng gampông, tan jituri Allah Ta'ala. Ya bunayya, wahai anakku, irkab ma'ana, naiklah besertaku nak, wala takun ma'al kafirin, gata bék taseutôt kafé nyan. Bék taseutôt lé ureuëng gampông awak nyang ka kafé. Teunyata Teungku, dari jaoh jiseuôt aneuëk Nabi Nuh, "Ayah! Lôn keumeue ateueh bak kayée, Ayah! Aneuëk! Bak-bak kayée lham mandum, aneuëk!" "Han, Ayah! Kué ateueh gunong, Ayah! Gunong-gunong lham, aneuëk!" "Han, Ayah! Keunoe, aneuëk! Keunoe, Ayah!" Ingat Nabi Nuh, tapakat jih keunoe, pakat lôn keunan. Maka brum ie mata Nabi Nuh, Nabi Nuh geukheun bak aneuëk, "Wahai anakku, dulu kau kusayang, kau kutimang, kau kupuja, kau kumanja, nak. Semenjak kecil, Nak, kau kusayang. Tapi kenapa hari ini, Nak, setelah kau dewasa, Nak, kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus. Di ujung perjalanan ada dua persimpangan. Kenapa ayah ke kanan, engkau ke kiri, wahai buah hatiku? Ternyata kita tidak bersama, Nak. Mungkin Allah tidak memberikan hidayah kepadamu, Nak. Ayah hanya bisa mengucapkan selamat tinggal. Geubeuet jaroe Nabi Nuh, "Selamat tinggal, anakku. Kita tidak akan berjumpa lagi, Nak." Geubeudôh Nabi Nuh meugeuhôi di peurumoh. "Oh my darling, come on, let's go." Hai bahasa ureuëng cok keu. "Adinda, mari bersama kakanda. Kita naik ke dalam betra, kita arungi air bahnya dunia, tidak ada yang bisa menyelamatkan kita. Semua akan tenggelam, semua akan sirna, semua akan binasa. Terkecuali kita naik ke dalam betra. Oh my darling, come on, let's go." Geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh dari jauh, "Bang Nuh." Hai meunyoe bahasa tanyoe mah. "Neujak aju droeneuh. Lôn kumeu-éh ateueh bak kayée manyang." "Hai, bak kayée lham." "Han, kuék encong gunong, kuék ateueh glé." "Glé-glé lham mandum." "Han." Maka watée geukheun meunan, ie mata Nabi Nuh keumbali meunetes. "Wahai istriku yang tercinta, dulu kita hidup dalam sebuah payung rumah tangga. Suka dan duka kita bagi bersama. Sepiring kita makan berdua, sebantal kita tidur bersama, terkadang bantal-bantalnya kita pindahkan. Tapi kenapa hari ini kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan. Kenapa aku ke kanan, engkau ke kiri? Oh my darling, goodbye. Selamat tinggal." Geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh, nyoe basa nyoe, "Bang Nuh, gôt-gôt panyang iku, geulungku panyang mata." Lham aneuëk Nabi Nuh ngon peurumoh Nabi Nuh dalam ie. Meunyoe meunan payah that pakat aneuëk ngon peurumoh bak agama. Nyang keu contoh, maka pakon malam nyoe geupeugah buet. Tanda payah that pakat ureuëng lam meuseujid. Aneuëk lam meuseujid. Pakon payah lagée ceurita Nabi Nuh. Aci watée mugreb iazan di meuseujid. Meunoe iazan, bèk neueu tulông ka tiep-tiep malam, ka 100 malam leubeh dakwah. Meunoe iazan. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Aneuk meusti lagèe nyan uroe azan, ka ibeudôh bulèe tu kan? Na ibeudôh bulèe? Hana. Kadang meubulèe tan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aci watèe mugreb lagèe nyan azan, tadong bak pintoe meulasah atawa bak pintoe meuseujid, tahôi tan aneuk. Aneuk! Lôn bak pintoe meuseujid. Isol aneuk, "Ayah! Lôn bak gon bola." Keunoe aneuk. Keunoe ayah. Han kajak keunoe teulah aneuk. Han neujak keunoe teulah ayah. Uroe nyoe final. Tanyoe lawan Lam Rabo ya. Lam Rabo. Tapike Real Madrid lawan, rupanya Lam Rabo lawan. Lheueh bloe limong hana meutoe bayeue. Nyan. Payah that-that, mugreb jih di bak lapangan. Tabeudôh tacok kayèe, talét jih nyang gura. Na ureueng geucok kayèe, geujak lét aneuk lam lapangan. Geukheun bak aneuk dua boh aneuk geuh. Ma keuh inoe han aneuk mantong lam lapangan bola, hana kateupeue jak u dayah keudeh. Untông aneuk bangai. Meunyoe aneuk carông, icok kayèe lam raya, ilét yah ilom. Icok kayèe lam raya ikheun, "Ma neuh, droeneuh pih hantom neujak u dayah seumeu udép neuh." Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadong bak pintoe meulasah, tahé peurumoh, "Peurumoh, lôn bak pintoe meulasah." Geuseuôt lé peurumoh, "Lôn bak geureupok iték." Aneuk iték dua aneuk teuh hana iwoe. Aléh ka icok lé meuruwa. Nampak taseuôt, seupôt singoh beuicok gata. Ha, ni. Meunyoe meunan payah that bak tapeugah aneuk ngon peurumoh lam aga. Hai. Meunyoe tapeuriksa ureuëng, tapeuriksa KK lam gampông nyoe, padum boh KK, tapeuriksa ureuëng nyang wajéb seumayang, padum reutôh droe, kon 300, lôn tuan rasa ribèe pih na. Tapi ci neueu, adak meudeh teungku, watèe mugreb, watèe isya, bèk ramé that tajak u meuseujid, saboh rumoh lhèe mantong. Saboh rumoh lhèe droe, lhèe droe jak u meuseujid, lôn tuan rasa ubena meuseujid hana lé. Meunyoe lhèe mantong tajak. Tapi teunyata watèe tapeuriksa meuseujid, kon lhèe geujak, lhèe geuh meuseujid. Laén mandum rumoh. Ha, leubeh-leubeh suboh watèe nyoe. Meunyoe suboh, meunyoe peuteukeudi na ujeuen bacut, lagèe peugah pengumuman, "Pengumuman untuk pagi ini masjid ditutup sementara." Hana ureuëng meuseujid. Masya Allah. Maka hadirin yang berbahagia, ka, meunyoe meunan dudoe Nabi Nuh teungku lam, abéh lam mandum. Nyan keuh, aci neueu kisah Nabi Nuh ka geuulang beugalom. Ka geuulang beugalom. Ka geupeugöt tsunami lé Allah. Dubna neueu tsunami bot-bot ateueh rumoh gob ipat lam pulo. Meunyoe meunan ka geuulang lé Allah. Ci neueu lom, nyoe geureli mandum. Alèh nyan masa Nabi Lut. Masa Nabi Lut nyoe cerita bibiek sapo, bibiek sapo. Untuk cerita keu Nabi Muhammad nyoe panyang cerita. Geupeugah panitia bunoe po lhèe geuyue piôh ju. Jeuet? Siap? Ék deun? Hana woe? Bit hana woe? Lôn lé woe. Bukai lé. Nabi Lut. Nabi Lut imeuzina agam ngon agam, inong ngon inong. Maka watèe meuzina agam ngon agam, inong ngon inong, ureuëng ka Arab mandum lagèe nyan, maka Allah Taala murka, geucok nanggroe Nabi Lut, geugom lé Allah, maté mandum. Uroe nyoe neueu ka mulai jiulang lom maté nyan. Ka jiulang. Uroe jih kan tadeungoe di Belanda na teungku masalah agam ngon agam meukawen, inong ngon inong. Istilah bahasa ureuëng nyoe, meunyoe agam ngon agam iboh nan kaum gay kheun. Meunyoe inong ngon inong lesbi, ya. Tapi uroe nyoe ka na di Indonesia. Maka itu nyoe ka sibuk uroe nyoe ngon LGBT kheun. Bak-bak media sosial uroe nyoe ka na ipeugah nyan, bak-bak Facebook, teuta-eu ka na nyan. Jadi kaum agam meukawen ngon agam. I Bali padum buleuen nyang ka u likot ka lheueh resmi tadi. Agam ngon agam meukawen. Nyoe ka teurulang Nabi Lut. Tapreh mantong untuk ta-eu na nanggroe, na saboh wilayah nyang mungken akan geucok geubalek lé Tuhan. Cuman tinggal tunggu tanggal mainnya. Peue di Bali, peue di Aceh, wallahu a'lam. Nyoe agam ngon agam ka mulai meukawen. Ukeue sama dengan akan na inong ngon inong. Nyan tinggal tunggu-tunggu mantong. Preh mantong na nyan. Malah kadang jinoe ka na. Allah Taala geupeugah ureuëng agam, geupeugah ureuëng inong. Keupeue geupeugah agam? Ureuëng agam kreueh, geupeugah ureuëng inong leumbut. Jadi watèe meusapat kreueh ngon leumbut nyang keuh inan mangat. Meunoe contoh bèk na teumiké ho laén. Aci neueu lôn meupeugah watèe meusapat kreueh ngon leumbut, sidroe ureuëng geupeugah kurusi. Nyan gaki kurusi beusoe, binéh-binéh beusoe, geupeuduek busa bak teungoh. Neueu kreueh keunong busa leumbut, siap taduek mangat. Nah, meunan maksud lôn. Aci neupeugah kreueh ngon kreueh. Keu binéh beusoe mandum bak teungoh-teungoh tapeugah triang duroe, beuna duroe-duroe. Ban taduek pluek ilok duroe lam punggong teubli na mata. Maka Allah Taala geupeugah ureuëng agam kreueh, ureuëng inong leumbut. Maka dalam rumoh tangga geutanyoe teungku adak karu-karu han sampai bicah rumoh tangga. Iji ata kreueh ngon ata leumbut. Beumeunan jih. Lagèe tanyoe teungku kaso leumbut, tamita ngon péh kaso beukreueh. Awé tapoh geudubuk, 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 han anco kaso, seubab jih leumbut. Aci nyoe sama-sama kreueh. Kaso kaca teungku tacok kayèe, pam tapéh, anco kaca aju teungku sigoe péh. Maka ci neueu ureuëng agam ngon ureuëng inong dalam rumoh tangga. Ban watée geuwoe lakoe meusi syab, lakoe hék that geuwoe poh 1 uroe, geukheun bak peurumoh, boh bu. Geutôi peurumoh, "Hana masak bu lom." "Mah hana masak bu, peue cit kajak ho kajak kah?" "Maté lampu bunoe." "Meunyoe kahu kah?" "Angkeu kujak keudeh." "Wah, kinoe hana masak bu." Geubeudôh ureueng agam, tuam geutampa ureueng inong. Nyan até geutampa tugaih ureueng inong mau teungku. Pakon? Karena ureueng inong lembut. Acim nyoe sama-sama kreueh, meusi agam-agam. Tuam teutampa. Soal agam saboh teuk, ma keu tuam teupa lom. Nyan hana meujan aman rumoh tangga. Ureueng inong asai keunong poh tugaih geuh nyan mau. Ureueng inong mau lhèe boh irama. Lagèe irama ureueng beuet. Irama ureueng beuet jameun teungku irama lembut, irama jameun. Meunoe ureueng beuet jameun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Irama jameun. Tapi meunyoe irama lawét nyoe, pane jak pakai lom irama nyan. Irama lawét nyoe, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tak kreueh irama. Mai lôn lah hai meutuléh ka hék that. Nah, nyang keu irama ureueng inong mau. Dua. Paléng-paléng iteubiet su lhèe krek. Watèe keunong lakoe paléh. Poh gok gai geupoh bui. Iteubiet su jurus pamungkas terakhir, neujé keudeh lôn. Tu jurus pamungkas. Nyan ilawan lé jurus nyan. Neucre keudeh lôn. Nah, ni, meusti teukeudi bak geubrat geupoh. Puam, geupoh lé lakoe. Nyan paléng-paléng iteubiet su lom. Neubantu, bantu, bantu, ka maté ku, ka maté ku. Geujak Pak Geuchik. Watèe trok Pak Geuchik, geutok-tok pintoe lé Pak Geuchik. Bila peureulèe geutok pintoe, brum, geutok pintoe. Nyan geujak geudeuet lakoe lé. Hoi! Kapoh peurumoh keuh, peue kapeugah lé? Hana utak kapoh peurumoh keuh lagèe kapoh binatang. Keu nyoe pala deh Pak Geuchik hai. Inoe hai tawoe hana ipeuduek bu, ka saba. Keu nyoe inoe hai ka inoe hai, tika baroe keu ék ka teundeuk, masih uroe nyoe ék ka teundeuk. Keu nyoe pala ka seungab. Lôn Geuchik. Nyang keu lôn masyarakat, nyang keu ka teupeue droe keu masyarakat. Nyang ka lawan Geuchik. Lôn na SK. Kah masyarakat hana SK. Oh nyoe Pak Geuchik. Zul peurumoh aduh Pak Geuchik. Tapi geupoh lôn ku teungab. Lôn teuti tapi keunoe po lôn Pak Geuchik, nyoe kupeugah bak droeneuh Pak Geuchik, kon nyoe phon Pak Geuchik. Tapi geupoh baroe keu ku tak ka seungab. Aduh, bak droeneuh kupeugah ka seungab ka kuteupeue. Keu nyoe ka seungab. Aku teuntèe Pak Geuchik, kajak rumoh lôn lé meunyoe hai ka teuntèe. Keudeh jak. Keu meulakoe ka kajak ulèe lé, ka peuleupi ulèe ka bacut ka poh peurumoh ka beurangkaho. Keu nyoe pala ko Pak Geuchik. Ha ni. Atau paléng kureueng tacok peurumoh taba ju keudeh seungab. Ha ni karena saboh kreueh saboh leumbot. Na ureueng peudamé. Tapi ci meukawen agam ngon agam lagèe-lagèe lawét nyoe. Nyoe lawét nyoe ka meulayi meukawen agam ngon agam. Ci neu-eu teuk meunyoe teukeujeuet keujadian lam gampông nyoe. Nyang saboh agam ureueng Cakeueng, peukeurjaan tarék RBT. Saboh teuk ureueng lam Rabo, peukeurjaan EU. Meukawen dua geuh sabe-sabe hana paih geuh meusti dak peugah. Hai hana paih keureuja bacut. Meukawen teuk dua geuh ban geuwoe paih po sa ban dua geuwoe. Saboh tarék RBT, saboh EU. Ka hana soe peuduek bu. Geukheun lé ureueng nyang woe EU, peuduek bu ikah. Geutôi lé ureueng tarék RBT, kèe rab maté u tarék RBT, uroe ko tuwom. Peuduek bu ikah, geutôi lé awak lam Rabo, kèe 30 bak ko bak uroe nyoe rata sét lidah ko. Peuduek ikah, hana meusoe peuduek bu nyan. Tapi meunyoe agam saboh inong saboh jeuet takheun gata inong tugaih peuduek bu, nyoe peue taneuk kheun? Pane neuk kheun gata inong, geusot dara deh, oh, bèk ka pih na inong kèe-kèe agam, geusot ju luweue nyan. Sabe-sabe agam. Hana jeuet keu buet nyan. Meunyoe bandua jeuet keuraté lom, geurudum, geurudum, bum lé dua, geusot peublah. Teungku Imum. Geujak Teungku Imum, sabar, sabar, sabar. Bandua agam imat Teungku Imum, ilhat ju bak labang nyan. Meugantung Teungku Imum ngon bajèe jah meunan. Kheun Teungku Imum, "Peutreun, peutreun," hana peutreun. Lheueh kamoe meulhö barô peutreun. Geujak bak geuchik, "Ho, ho, ho, saba, saba," tung misoh bak geuchik. Imat bak geuchik dua-dua, rak jeunila, bum meuluak, cok bak geuchik. Ha, ni, hana soe peudamé. Kecuali pak geuchik ukeue nyang meukawen ngon agam, ngon agam nyang keu AK peutujoh ju, saya tamong, brrrr, tembak aju. Maté bandua aman. Ha, ni. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Allah ka lheueh geuatô. Watèe tameukawen agam saboh ngon inong saboh lahé aneuk. Watèe lahé aneuk, itu penerus generasi. Meunyoe lahé ureueng Islam sabe-sabe lahé ureueng Islam, donya trép kiamat. Ubena teungku-teungku geuceurita dunia ka toe kiamat, dunia ka toe kiamat, na tanda-tanda, 10 boh tanda dunia ka toe kiamat. Ka nyan sering neudeungoe bak dakwah. Ah, geutanyong lé sidroe ureueng nyang batat, "Teungku, 10 boh tanda, meu-20 pih ka na, Teungku, ka abéh ubena tanda. Pajan kiamat, Teungku?" Teungku-teungku pih geutanyong, geujaweueb, "Hom, hana kutujan, cit lôn." Nyan tanda-tanda. Ah, nan tujan kiamat. Nyoe tanda-tanda ka lheueh deungoe bak teungku laén. Tapi kiamat nan tujan. Donya nyoe barô kiamat, watèe lam donya nyoe hana lé ureueng kheun Allah. Meusti lam donya nyoe hana lé ureueng kheun Allah, nyan kiamat donya. Maka Allah Taala geupeugöt mata uroe, geutanyoe teugantueng seumayang bak mata uroe nyan, leuhô asa kan bak mata uroe, ilôb mata uroe, meugeusé mata uroe kan, iteubiet mata uroe. Nyan mata uroe nyang ijak nyan, Teungku, tidak ada satu detik pun dia tidak tanpa waktu. Watèe ijak meunoe, Teungku. Makna jih hana watèe, hana watèe seumayang. Nyoe meusti leuhô inoe, Teungku, sab leuhô, nyoe ijak ju, meusti leuhô bak tanyoe. Leuhô bak tanyoe. Ijak mata uroe keudéh. Itanyoe kan ka abéh leuhô. Itanyoe asa, nyan leuhô bak gob. Itanyoe asa, berarti seumayang lom inoe. Idéh, ureueng seumayang cit leuhô. Ijak ju keudéh, mugreb. Ureueng asa nyoe ka itamong mugreb. Nyan meunan. Jadi tamong ju mata uroe keudéh. Mugreb inoe, isya idéh. Isya inoe, suboh idéh. Suboh idéh, ka leuhô idéh. Nyan meunan, Teungku. Di lam donya nyoe hana putôh ureueng seumayang nyoe. Ha, sabe-sabe ureueng seumayang. Nyoe mantong ureueng seumayang. Nyoe bak tanyoe inoe peue isya, bak gob mantong leuhô. Ha, meunan. Jadi ureueng seumayang sabe-sabe, Teungku. Maka lam donya nyoe sabe na ureueng kheun Allah. Pajan kiamat, na saboh watèe geupeugah lé Allah, ureueng meusigoe hana ikheun Allah. Meunyoe neuneuk eu kiamat, meusti neuneuk pakat beukiamat laju kan? Neuneuk pakat, neutelepon ban saboh donya uroe nyoe, Teungku, neupakat bèk kheun Allah meusidroe, neueu nyoe kiamat malam nyoe. Ci mupakat mandum. Bèk lé takheun Allah. Saban lagèe Ka'bah nyan. Ka'bah nyan, Teungku, sabe-sabe na ureueng tawaf. Sabe-sabe ureueng tawaf. Nyan hana putôh ureueng tawaf nyan. Alheuh nyan geupeugah lé ureueng watèe seumayang teudong ureueng hana tawaf. Ureueng geudong, malaikat geutawaf. Nyang watèe ureueng seumayang bak sagoe Ka'bah, ka ipiôh ureueng. Nyan malaikat geutawaf. Jadi watèe ka putôh mandum malaikat hana lé geutawaf, ureueng hana tawaf, artinya ureueng hana lé kheun nan Allah. Watèe nyan keu kiamat duek, meunyoe meunan ngon lahé ureueng Islam seumaken memperpanjang trép kiamat donya. Nyoe keuh tujuan sebuah perkawinan geupeugah lé Allah. Jadi ukeue nyang keumeunai peugah cara lé manusia. Jadi watèe hana lé meukawen agam ngon inong, jadi meukawen di agam ngon agam kan ka hana lé ureueng udah. Pane lahé ureueng man. Boh agam ngon agam meukawen, peue ata nyoe peugah nyang ka keu malam tarah-tarah geucangkôi bak iduek. Meusti inong ngon inong meukawen, peue ata keuneuk peugah nyan. Ka keu ramah-ramah pliek ang bak geuduek. Hana mungken lahé ureueng nyan. Jadi nyoe kan ka leumah akai agam ngon agam kawen inong ngon inong. Ukeue eunteuk meuthon-thon ukeue eunteuk leumah akai lom. Ureueng agam benci cit keu ureueng agam. Han ék geu lé tapi-tapi agam nyan. Jinoe pakon meukawen agam ngon agam, karena han ék eu ureueng inong lé. Ureueng inong pakon geumeukawen sabe-sabe inong, karena ka trauma ngon ureueng agam. Jadi meukawen di inong ngon inong, agam ngon agam. Ukeue ureueng agam han ék lé geu ureueng agam, ureueng inong pih han ék geu kawai. Ureueng inong pih lagèe nyan. Akhirnya leumah akai bak manusia, meukawen ngon binatang. Nyan akan trok. Nyan tiek leumah akai. Jadi nyang kafé-kafé meukawen ngon asèe. Nyang inong meukawen ngon asèe agam. Nyang agam meukawen ngon asèe inong. Uroe nyoe malah di luwa nanggroe ka na seubuah boneka mirip manusia. Boneka mirip manusia, tacukéh mèt-mèt, mèt-mèt. Bisa main mata dan sebagainya, dan bisa diajak bersetubuh. Meusetubuh lagèe manusia. Ini kan kam lain. Nyang ngon robot ipeugöt. Ngon robot. Jadi ureueng ukeue hana lé meukawen ngon manusia, meukawen ngon robot. Ngon robot laju. Jadi mulus, dumpeue, hana karu ngon robot. Ha, hana klik-klik dan sebagainya. Nyang meunan ka ipeugöt. Ukeue tanyoe lagèe nyan, ukeue nyang ék bloe robot meukawen ngon binatang. Itanyoe nyang tinggai di Cakeueng hana tameukawen ngon asèe, sabab tanyoe Islam meukawen ngon leumo. Nyan keuh barô seunang leumo, teungku, ka iteumeung éh ateueh spring bed. Nyang meukawen ngon kaméng malam bak peudeh asèe leupie that, ikheun lé kaméng, "Ai taéh bak asèe bang leupie that." Mangkiban cit taéh laweue ya, ka keu éh laweue uroe. Ha, trok bak keunan bangai ureueng. Ha, maka ka geuulang lé Allah, ka, ci neueu lom beuh, lôn ulang bunoe ata jahiliyah beuh. Masa jahiliyah iseumah patong beurhala. Ka ya? Nyang ata lôn peugah bunoe kan? Iseumah patong. Uroe nyoe patong nyan ka ibeudôh lom. Watèe malam lahé Nabi, 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah, Lata ngon Uzza, ngon Uzza, hanco dum patong meusintong. Nyang kafé seumbah, neubi lé Allah hanco binasa. 360 boh patong, watèe lahé Nabi reubah mandum. Uroe nyoe ka ibeudôh lom. Meunyoe neujak keudeh lewat gampông lôn Aceh Teumieng, ban neujak keudeh perbatasan Sumatera Utara, nyan ci neueu i kanto-kanto, i keue-keue kanto, boh i kanto polisi ka teudong patong, ha. Bak binéh jalan nyang model tunyok meunan, nyang model tunyok keudeh, nyang model meunoe, nyang idong ngon peurumoh, patong. I gob u timu keudeh patong bak binéh jalan. Itanyoe di Aceh uroe nyoe ci neujak keunan, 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 toe-toe meuseujid raya, neupareksa lam keudè, lam toko ci neueu dum patong. Ureueng meukat uroe nyoe geupeudong patong lam toko. Padahai ka lheueh geupeugah lé Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah." Han geutamong malaikat rahmat. Rumoh nyang na patong dan rumoh nyang na asèe. Rumoh na asèe lam rumoh ngon na patong, han geutamong malaikat, nyang meukat di Aceh nyoe, nyang meukat bajèe, meukat ija, kon umat Muhammad. Ah, meunyoe meunan hana geutamong lé malaikat rahmat. Aci neueu lam toko uroe nyoe nyang teudong lam inong ka ipakèk jilbab. Peue di ureueng meukat nyan ma geuh nyan? Nyang agam-agam ka keunong bajèe li, luweue li, ka teudong, pakèk bajèe oblong, pakèk topi lom. Ha, neu. Keupeue pakèk bak patong? Meusti tatanyong bak ureueng meukat, keupeue neupeusok bajèe bak patong? Ngak bagaih lagot, Teungku, kon. Nyan kon, nyan. Ijih meunyoe barang lagot, adak hana tapeusok bak patong, teutab lagot. Hana padé? Malam nyoe lôn buktikan. Nyoe droeneuh nyang ka trok malam nyoe, meunyoe tapareksa ureueng malam nyoe nyang deungoe dakwah nyoe, tapeugah bèk le, bèk tapeugah siribèe. 500 keunan. 500 droeneuh nyang ka trok keunoe lôn tanyong na neusok luweue kolor. Na. Ah, meunyoe tapareksa lam kawan nyoe takheun dua droe nyang hana sôk kolor. Karena mungkin leulah pha geuh kan. Ah, meunyoe meunan neuku kon cukup ramé ureueng sôk luweue kolor. Ha kan? 498 droe pakèk luweue kolor. Lôn tanyong, si luweue kolor nyan na pernah ipeusok bak patong bak toko? Hana, tapi pakai lagot. Nya kan? Kaya pakai lagot luweue kolor, sedangkan hana ipeusok bak patong. Ureueng inong hana ipeusok, dan ka hana neueu droeneuh isok bajèe kutang, tapi pakon neupakèk bajèe kutang? Ijih barang lagot, Teungku, meunyoe takeubah beurangkapat jih takeubah, meunyoe ata lagot jak mita lé ureueng. Neueu contoh, sabu-sabu ngon ganja na tom pernah meukat bak toko? Hana, tapi pakai lagot. Ureueng meukat imeusom lom, tapi di ureueng bloe jak seutôt lam seupôt. Ipeulisi ijilét, di ureueng meukat teutap imeukat. Ya, Nah, meunyoe meunan barang lagot, adak tasom pi lagot. Meunyoe geukheun lé ureuëng Aceh jameun, meuh, meunyoe nyang namanya meuh, lam WC takeubah teutap meuh. Tapi ék, ulée ék tacok tatiek lam peutoe kaca, lam toko peuduek teutap ék. Meunyoe meunan ata gét, beurangkaho taba teutap gét. Ata brok, beurangkaho taba teutap brok. Nah, meunyoe meunan toko-toko ureuëng Aceh uroe nyoe ka geupeudong patong dum. Nyan ukeue tinggai puta keue dalam seumah. Nyan ka meulai, ka meulai. Meunyoe meunan jahiliyah nyoe geuulang, geureli lé Allah. Ka, sineuk lom. Jahiliyah ipoh aneuëk miet teungku ban lahé, siab lahé, bai eu inong ipoh. Aneuëk agam hana ipoh. Aci neueu uroe nyoe. Soe paléh jahiliyah ngon geutanyoe uroe nyoe? Uroe nyoe teungku aneuëk lam kandongan ka diaborsi. Lam kandongan, jahiliyah teuka lahé, tanyoe ka lam lahé ka ipoh. Jahiliyah ipoh aneuëk inong, uroe nyoe inong agam ipoh. Aci neueu bak TV teungku, aneuëk manyak uroe nyoe BBO aneuëk miet. Taloe pusat sideupa panyang, lam tong broh iti. Lam lueng iti. Lam septic tank, lam WC seumpom aneuëk miet. Ban lahé, masya Allah. Nah, ni keujam that geutanyoe ngon jahiliyah. Maka lôn tanyong meunoe, na paléh jahiliyah, na brok jahiliyah. Hana, paléh geutanyoe uroe nyoe. Di Jawa uroe nyoe teungku dumpeue jeuet keu makanan. Uleue-uleue ipajoh, buaya-buaya ipeugah keu saté. Buaya keu saté ipeugah. Meunyoe jameun tajak u krueng, ya teuka buya tanyoe, uroe nyoe buya ka ya keu tanyoe, ni tuh jak ya keu saté ipeugah. Meuruwa, meuruwa ipeugah keu saté, meuruwa pajoh, uleue pajoh, alasan bak ureuëng gét that keu ubat kulét, kon nyan kon. Ubat nyang paleng gét Allah neupeugah, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa." Quran itu obat. Mai tanyoe pakon hana jeuet keu ubat, hana beutôi baca Quran. Han tatem amalkan lé Al-Quran. Seulaweuet, seulaweuet jeuet keu ubat. Nyan seulaweuet jeuet keu ubat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Neupeugah até lôn, ya Allah, beujeuet keu ubat. Wa afiyatil ajsadi wa syifaiha. Neupeugah beujeuet keu puléh tuboh. Wa nuril absari, neupeutrang mata lôn, ya Allah. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Seulaweuet jeuet keu ubat. Tapi tanyoe han tapeudeh leubeh yakin keu meuruwa ubat. Pane nyoe? Asèe na nyang peugah lom asèe itam nyan teungku gét that, nyang nyoe ék tapajoh nyang ubat dah ék diboh geuh. Allah Taala bak barang hareuem hana geupeugah ubat inan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di Jawa uroe nyoe dumpeue pajoh, nyang keu nyang ya geutanyoe ukeue aneuëk miet ban lahé tek-tek keu makanan ipeugah. Uroe nyoe tikoh keu bakso ipeugah. Uroe teuk aneuëk miet ubeut-ubeut nyan keu sosis ipeugah. Geuseuôt lé sidroe ureuëng hana mungken teungku manusia ipajoh. Soe peugah hana mungken, nyang ka lheueh ipajoh na lagée. Hat. Na teuingat neuceurita Sumanto bak TV? Sumanto manyét nyang ka dua uroe itanom, ikueh ipeugét keu sôb ipajoh. Dum manyét raya ipajoh pulang malam nyoe. Malah uroe nyoe di Cina na lôn deungoe bak media sosial, di Cina aneuëk miet keu sôb ipeugét. Aneuëk manyak ban lahé nyang keu sôb. Dengan alasan menambah hormon macam tu, menambah macam-macam lah. Nyang kon, nyang kon. Dan neukalon, nyang ka trok nyoe. Meunyoe meunan jahiliyah uroe nyoe leubeh paléh daripada jahiliyah jameun. Mabök uroe nyoe. Meunyoe mabök uroe nyoe di Aceh luar biasa. Uroe nyoe ka mulai terang-terangan mabök. Ci neueu neutamong lam gampông, neueu rumoh ubé raya rumoh. Tatanyong soe po rumoh nyan, pasti jawaban ureuëng rumoh toke sabu-sabu. Geujaweueb lé ureuëng, "Rumoh peujabat." Teungku, peujabat hana ilhab geupeugét rumoh lam gampông. Di peujabat lam gampông jeuet keu peujabat geupeugét rumoh lam kota. Atawa paleng kureueng peujabat Aceh hana teumpat peugét inoe, u Medan geupeugét rumoh, hana geupeugét lam gampông. Jinoe lam gampông ubé raya rumoh, trok lhée tingkat rumoh, pageue pakai remote, soe po rumoh. Ijih biasa meunyoe rumoh ureuëng gampông meunoe jih, rumoh ureuëng gampông teungku geupeugét rumoh ilée, le rumoh hana le pageue. Le pintoe hana le jeundela, nyan jeundela geutipék-tipék kayée ju meunan bapeuen atawa plastik, ka geuwoe ju, tatanyong hana le jeundela kah? Alah, dang-dang teungku. Nyan dang-dang nyan iteumeung maté po-po hana le jeundela. Uroe nyoe rumoh ngon pageue meusigoe lheueh. Rumoh ipeugét awai lheueh pageue ngon lheueh rumoh. Nyan asli ata awak nyan jua meukat kulkas. Awak agen tebu-tebu, awak leupie. Meukat agen kulkas. Ha, ni. Maka mabök i Aceh uroe nyoe ka mulai terang-terangan. Malah na nyang galon-galon, na nyang galon, aléh nyoe lé kon, teurimong tapi bak galon, raya that galon nyoe. Ijaweueb, galon awaknyan teupo ata agen sabu-sabu. Na nyang toko bibir raya nyan teupo, nyan cit teupo. Ha, tu. Meunyoe meunan ka trok geuulang lé Allah. Ha, buka. Alheuh nyan jahiliyah ipeurkosa ureuëng lam kawan ramé. Uroe nyoe ka trok beugalom. Ka. Aci neu uroe nyoe. Itanyoe tapike zina nyan, nyoe lakée meuáh. Zina kemaluan dengan kemaluan, itu zina. Nyan tapike lé tanyoe. Tapi dalam agama Teungku, jaroe nyoe meuzina nyoe. Nyoe jaroe nyoe meusti tamumat-mat, tamat jaroe, tamat aneuëk inong gob, taramah-ramah, tagusuk-gusuk aneuëk inong gob, nyoe zina jaroe. Idong ngon idong meucom-com, zina idong. Punyueng ngon punyueng, pupak punyueng, zina punyueng. Tuboh ngon tuboh nyoe imeuzina. Meunyoe meunan, zina itu tidak mesti kemaluan. Meunyoe meunan, ci neu teuk di Aceh uroe nyoe. Ateueh jalan aneuëk inong iwa aneuëk agam, ya, meunoe iwa, jaroe mupalét, meunyoe tapleuh ngon guci Inggréh han tapleuh. Pertanyaannya, apakah mereka bukan berzina? Aneuëk inong uroe nyoe Teungku nyang meunan iwa aneuëk agam, rapat le, rapat. Nyoe bak jaroe Teungku, apé saboh, ya, apé rukon iman nyang keutujoh. Meunyoe na iba ija sawak, itôb muka, sab, ya, model bak jalan, itôb muka. Seubab watée itôb muka, nyan ka gadôh malée, jimalée bak muka iduek. Lagée ureuëng toh ék binéh panté, keunan. Ureuëng toh ék binéh pasi jameun ban geujak beungoh geu-eu hana ureuëng bak binéh laôt, geutarek jakrong, sab, geutôb muka, punggong deuh-deuh. Geujak ureuëng laén geu-eu soe, hana meusoe, ka keu jak ureuëng laén lom. Aku paleng-paleng geu-eu ék sagai. Nah, uroe nyoe nyang keumeunan bak awak inong, itôb ju muka Teungku, icrup ateueh aneuëk agam. Dipo agam pi peutheun lagée keubiri kab lé asée ju. Nyan, nyoe fenomena Aceh uroe nyoe. Di aneuëk inong nyang jaroe rak uneuen bak HP, jaroe rak wie Teungku nyang iék keudeh ateueh bahô aneuëk agam lewat. Geutak panyang beko kan, beko, beko. Nah, paket rayeuk paket dah. Ladôm saboh macam, rak yub, keudeh rak yub geutiek aneuëk agam nyang meuputa jaroe keudeh lam tangki minyeuk keudeh jaroe. Nyan sama-sama paléh nyan. Nyan meusti tapeugah ceurita nyan, na aneuëk agam nyan lam kawan nyoe ikhém cit jih, padahai jih pih bubuet. Hai surak lom, oh, padahai cit buet jih. Nyan neu fenomena Aceh uroe nyoe. Berarti teungoh meuzina awaknyan. Malah uroe nyoe nyang aneh-aneh tateumeung, nyang aneh-aneh. Malah na nyang tadeungoe bak hotel, na nyang pernah keujadian iteumeung bak dua droe ureuëng inong, lhée droe ureuëng agam lam hotel. Ahli nyan nyang model meukelompok ka daerah Lhokseumawe na nyang iteumeung meukelompok ju lam hotel. Nah, nyan keuh ka trok saboh-saboh. Uroe nyan kan daerah Aceh Utara na bak saboh meuseujid bak binéh gampông, bak binéh gampông di daerah Padang Kasab, daerah Toe Jeunieb. Tapi kon ureuëng gampông nyan bék salah, kon ureuëng gampông nyan, ureuëng gampông laén. Lam WC meuseujid meuzina, aneuk miet SMP. Lam WC teumeung. Di Langsa pernah ikeue meuseujid lam moto, nungku ipeudong moto meuzina. Keu jak seumayang, ya, seumayang laén awaknyan jak tawaf inan. Nyan keuh ka trok, keuh ka trok. Bak jalan macam. Nyoe keuh geuulang lé Allah, geuulang. Mabök, membunuh macam, ubena nyang ka geubi jameun-jameun, geureli keumbali lé Allah. Abdullah ayah Nabi nyang peureulée lôn keumeung peugah, nyang keuh lam kawan nyan lahé. Tapi hana roh. Meuzina hana roh, poh gob hana roh, meujudi hana roh, sapeue hana roh. Karena beliau saleh, maka Allah Taala geukiremlah sidroe ureuëng inong nyang saleh. Rupanya udeb geutanyoe peureuséh that ureuëng keumawe. Na tom neu ureuëng keumawe mi? Keunoe neu nyang geukawi. Ya kan? Aci neu tanyoe keumawe Teungku. Tanyoe keumawe nyang taharapkan eungkot nyang ikab nyan Teungku kan meunurot pangkai bak tanyoe. Sidroe ureuëng geukeumawe eungkot krup lam blang lam paya. Eungkot krup. Eungkot krup nyan na tom neu ubé pingan nyoe raya? Hana kan? Siteungoh kilo raya eungkot krup na tom neu? Hana, engko grup lhèe aneuk, aneuk jaroe. Meunyoe lhèe aneuk, aneuk jaroe Teungku karena jihubeuet, maka kawé ubeuet, beuneung ubeuet, mata ubeuet, empeuen jih pih ubeuet. Peue ata taboh keu empeuen? Glang atau seurabe, ka ya? Bèk taboh adèe kak na hai pajoh. Meunyoe meunan, ubeuet mata, ubeuet empeuen, nyoe pangkai. Pangkai ubeuet, maka ikab eungkôt ubeuet. Nyan meunurot pangkai. Ka, sidroe ureueng geukawé eungkôt bacé. Eungkôt bacé ubé sapai aneuk miet, karena jih rayeuk bacut, maka geupeurayeuk mata. Watèe geupeurayeuk mata, geupeurayeuk empeuen. Peue ata keu empeuen? Cangguek. Meunyoe bacé jih hana rayeuk, berarti cangguek jih hana rayeuk. Berarti cangguek jih sekitar tamat-tamat SMP lah. Meunyoe bacé jih raya, nyan cangguek jih ka keu cangguek purèt, dosen cangguek. Ya kan? Meunurot nyang tapeureulèe, ka, ci neueu. Sidroe ureueng geukeumawé lam laôt. Geukawé lam laôt nyan geukawé eungkôt yèe. Eungkôt yèe nyan raya-raya. Karena eungkôt jih raya, maka mata jih raya. Karena mata jih raya, empeuen pih, peue ata keu empeuen? Surèe. Paa la raya geuboh keu empeuen yèe ka. Sidroe ureueng niet geubeutôi, buet geusalah. Nyoe hana trok Teungku. Contoh, goe kawé ubé raya, mata kawé ubé raya, geucok pliek. Pliek, ibu tahu pliek? Geucok pliek, geuramah, geubalot mata kawé, geuneuk kawé eungkôt yèe. Geudang bak binéh panté, geuhapit mata kawé, geuhapit, geubalek keu lam uteuen geutiek. Lam uteuen geutiek, pliek keu empeuen, ék ikab yèe. Peue cit ikab? Bui beutôi. Ha, nyan. Meunyoe meunan salah alamat, niet geubeutôi, tapi buet geusalah. Nyoe keuh ureueng Islam uroe nyoe. Itanyoe uroe nyoe meusti lôn tanyong bak droeneuh, pasti jawaban droeneuh saban lagèe maksud lôn. Hai, lôn tanyong bak droeneuh mandum, na peureulèe aneuk beusaleh? Ha, nyan cit lôn teupeue. Itanyoe aneuk beusaleh, meulintèe teuh beusaleh, beugèt, beumaju, Islam beumaju, agama Islam beumaju di Aceh. Mandum peureulèe meunan. Tapi aneuk han tajok bak beuet, ék saleh. Tacok aneuk tajok bak bengkel, bak dor semir, tawoe rumoh tameudoa teuh, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi aneuk lôn, ya Allah, beujeuet keu imum, watèe maté lôn, bak dor semir, ék jeuet keu imum." Ijih tameudoa meunyoe hana cocok ngon buet, han geupeutrön lé Allah. Ijih meunoe tameudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, aneuk lôn bak dor semir, watèe maté lôn, beu keu isiram lôn ngon silang nyan sigoe." Nyan meunan doa. Jinoe Islam beumaju, aneuk bak sikula mandum jak jok. Aci neupeuriksa di Banda Aceh nyoe, ureueng jak kuliah ngon ureueng jak beuet soe ramé. Ha, ni jawaban. Itanyoe ban taeu aneuk teulagak bacut, gleh bacut, tari bacut, siap, bak akeuper. Bak eu adoe jih lagak lom, bak akeubi. Saboh teuk lagak lom, bak politeknik. Atau inoe bak IAIN dah keubah geude kan. Ha, ban geu-eu saboh teuk i rumoh itam kléng, ôk keuriténg, iga bokir. Tinggi-tinggi 8.000. Ijak u likot, ijak u keue, iurah pingan, ipajoh bu, balek-balek sabe. Geukheun lé ayah, jak jok bak beuet saboh bak dayah. Ék maju Islam. I teungku jangankan keuneuk seumeubeuet, meugeu-eu jih han selera geuh. I teungku kuku bima pakai boh manok geujieb han selera teuh geu-eu. Pakon bak rumoh sikula teuh taeu dosen-dosen uma ujeuen hadir teungku. Ujeuen, lam ujeuen geujak. Rupanya teungku meunoe, lôn jawaban jih ka lôn tu'oh. Lôn nyoe malam nyoe teungku, jangankan neuneuk mita ijazah kuliah atau ijazah SMA lôn, lôn SMP hana ijazah. Pakon? Hana kujak sikula. Lôn SMP hana kujak sikula. Neujak u gampông lôn, neujak tanyong, neujak tanyong bak guru-guru teuh SMP na kujak lôn, meusi lôn, lôn na lôn jak sikula di SMP geumeungaku guru, 20 juta lôn bayeue keu droeneuh. Ubena péng kupeusapat bak dakwah kujok keu droeneuh. Hana kujak sikula lôn. Tapi lôn hana lôn jak sikula, rata rumoh sikula jiundang lôn. Padahai lôn hantom kuundang awak rumoh sikula keu rumoh lôn. Lam Maulud Barosa bak SMA 2 di Lhokseumawe lôn pidato. Alheuh nyan bak Fakultas Al-Muslim di Matang lôn pidato lam Maulud Barosa. Lôn jiundang lé awak sikula. Lôn awaknyan dak undang rumoh lôn. Watée lôn jak bak kuliah lôn kalon teuk, lôn kalon aneuk miet kuliah, uma geutak gleh-gleh, geutak ramé. Aneuk inong tari-tari dum bak kuliah. Oh, teuingat lôn patot keu dosen-dosen jeumot that jak mengajar. Ujeuen-ujeuen geujak. I kamoe bak dayah jangankan ujeuen, reudôk beu bak dayah. Ban taeu teubalée syam ié, lagée loudspeaker hi. Al-awamilu fin nahwi mi'atun, 8 thon nyang jiapai. Soe nyang ka ilham? Nyang keujeuet uroe nyoe dak meudeh meunan. Dak meudeh meunyoe peureulée beumaju agama, taeu aneuk teuh nyang gleh-gleh, nyang tari-tari, teungku, bék that takarat bak donya. Tacok jui, tapasoe lagée ureuëng keumawe bunoe, taboh eumpeuen beugét ngon ikat eungkot gét. Hi, tatiek keudeh bak ulée titi. Ui, keudeh u Seulimeum. U Lamno, atau u Samalanga. Ideh teungku takawe, ya, tatambah. Na meu-6 thon tatarék lé sigoe takareuet, tatanyong bak aneuk miet kiban nyan. Biasa, yah. Peue kitab ka kabeuet nyan? Mahli, ya, yah. Oh. Na ureuëng lakée-lakée kah nyan? Hana, ya. Tiga lom ikab, jak lom aneuk. Kana meu-8 thon ideh, hui woe aneuk, "Ayang." Kiban nyan? Teungku jih, ayah. Teungku toh nyan. Teungku nyang seumeubeuet-seumeubeuet lôn nyang glah 7 nyan. Ma pakon nyan? Jak lakée meukawen ngon lôn, ka ikab aneuk. Wah, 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 wah. Teuma treb that ikab goe ka 8 thon teungku, ijih eungkot meunyoe meuhai ngon mangat treb ikab. Nyan. Eungkot bacé lam raya teungku kon ban tatiek kawe tiga maju jih. Salah-salah payah tacok cangguek, tapeugurôp-peugurôp ban teuboh nyan ilée, hék ka sikhau uroe barô ikab. Ureuëng keumawe lam laôt nyang eungkot meuhai-meuhai teungku nyan treb ikab. Meunyoe eungkot seumilang eungkot keurapée nyan payah ikab, payah theun tawot. Meunyoe lom bak laôt payah tatheun rawée, payah tatheun macam-macam tu. Barô ikab. Alheuh nyan ban ikab eungkot raya nyan kon khum ikab, tacok talambong ju kon. Khum ikab, tapeutheun lé. Itarek beuneung, hui, bak plueng jih, nyan ilakée beuneung. Geulantoe ikheun lé eungkot, "Toh beuneung biôk, jok ju." Peutheun lé lom, ikheun lom, beuneung lom, hai, hu, jok lom. Ah, meunan. Jadi sab treb keudeh, ka habéh beuneung-beuneung, na nyang modal maté lakée, lom hai beuneung. Hana lé beuneung. Meunyoe hana beuneung, jeragen. Cok ikat jeragen, tiek jeragen. Ka ibaplueng-baplueng mata boh nyan, ka leumoh hai siap, baru tatarik bacut-bacut. Ya, nyoe payah tapraktek bak lam buet Melayu. Ha, kan? Nyoe ureuëng keumawe. Nyoe beucocok ngon cerita malam nyoe. Cocok ngon podium. Ha. Nyoe neupeugah moto, moto tapeugah nyoe bot. Eungkot raya teungku watée ka trok nyan, payah taphok, sab, tapeuék watée. Nyan payah ikab. Na lagée nyang mangat ikab teungku, bak binéh nyang bak ikat-ikat bot, keunan bak idong nyan, bak TPI, nyang ban tatik ikab cit nyan suwiek. Suwiek nyan ék keumpeuen. Jih tatoh ék mantong pih jak jak teugom nyan. Ha, meunyoe meunan tanyoe keu lagée nyan tapeugah até, "Alhamdulillah, teungku sinyak lôn kana ureuëng lakée, tamat SMP kana ureuëng lakée." Pane ureuëng lakée, ureuëng sampoe rumoh suwiek nyan. Ék keumpeuen. Nyang keujeuet maka nyang buet Tuhan. Jipayah ikab, hai ikab barang kaho. Meunyoe meunan ho aneuk inong. Keunoe eu. Hai. Sidroe aneuk inong teungku bak HP ipeugét bak Facebook. Ituléh bak Facebook, "Bekerja di PT mencari cinta sejati." Ya, idakoh ya. Nah, nyang tuléh lom, "Bekerja di PT mencari ridha Allah." Ituléh lom, nah, ituléh lom kan, bak status pun ituléh. Mendambakan seorang suami yang bisa menjadi imam dalam hidupku, bisa membimbingku dunia dan akhirat. Eh, gentut. Nyan ata bak Facebook nyan, peue nyang ka ituléh nyan kon meudum nyan. Kon. Kon. Ituléh jeuet barangkapeue, "Aku hanya pulan, hanya pulan mukaku, tidak kunampakkan hanya untuk suamiku," meunan telepon lé gob, ico cit. Jadi kon nyan. Hanya fatamorgana sebagai lipstik mantong, nyang tuléh mantong kata-kata indah, hanya mencari ridha Allah, lé boh. Ladôm kan, aneuk inong. Watèe buleuen puasa nyan iba HP bak seumayang tarawih, trok bak seumayang tarawih, göt lé seumayang jih foto, selfie, cret. Kirém teuk, "Nikmat banget sholat malam ini." Punggong geuh. I kamoe ka meudang-dang imum ipak likot hai keuan, amai peugah-peugah nyan. Nyang nyan peugah, "Nikmat banget, ini baru pulang tarawih, nikmat banget. Terasa ibadat." Leuboh geuh. Ijih lakoe saleh, ka deungoe hai inong hai. Lakoe saleh hana geukeubah bak Facebook i Tuhan. Lakoe saleh geukeubah bak dayah. Inong salehah hana geukeubah bak Facebook i Tuhan. Geukeubah bak, peubuet bak depu droe. Ijih lakoe saleh teuh mugreb kon bak Facebook, lakoe saleh teuh mugreb meuseujid. Lakoe saleh teuh mugreb i meulasah. Nyan Isya di meulasah, suboh di meulasah. Nyan hai lakoe saleh teuh mugreb. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teukeudi hana geujak seumayang i rumoh, ka siap. Nyan lakoe saleh ka siap. Keunong bajée tuluk beulangai, jakrong tuluk kanan. I rumoh gob, teungku, i gob raya rumoh. Tanyoe hana beureuti raya that rumoh. Rumoh bantuan tsunami nyan. Kama 3 meter kali 3 meter seungoh, lheueh tapeuduek teumpat éh ngon lemari, pintoe han jibuka, payah teubiet lam jeundela. I rumoh gob ileueng ambal. Yum ambal 2 juta 700 siôn. Rumoh ureuëng kaya. Itanyoe tidak musti ambal. Tabloe plastik itam 2700 simeter. Kan 700 siujong. Itanyoe 7 meter tabloe leubeh plastik jipeugah keupalang mon lam bak tutong ié dek. Ya kan? Ha, tapi lakoe nyang seumayang, nyang ka siap, geukheun bak peurumoh, "Ho teuk?" "Nyang pat lôn, bak mon." "Peue tapeugét?" "Teungoh kuturi seumayang." "Bagah-bagah teuh jamaah, jamaah. Ngat le pahala." "Gét neupreh nyan." Beudôh peurumoh geutamong ju geudong i likot lakoe pakèk ja teuleukom. Teungoh pakèk ja teuleukom, lakoe nyang saleh siap ka geudong, geubalek keu rok geuputa keu geukalon likot. Keupeue geu-eu likot, geu-eu teumuka peurumoh. Ladôm na ureuëng inong watée geu-eu lé lakoe, geutôb muka-muka, geukheun meunan, "Lah, peugét keunong malée gok-gok." Buka. Ka siap mandum geu-eu ateueh peurumoh, kadang na ôk nyang iteubiet, bék sampai bateue seumayang, bék teubuka aurat. Ka siap mandum aneuk miet ramé teungku, nyang tanyoe-tanyoe nyang na keumudahan neubri lé Allah, kadang na aneuk miet dikan Chevrolet. Nyan lakoe dan imum. Allahu Akbar. Peurumoh rakwi, "Allahu Akbar." Aneuk miet teungku ramé, aneuk miet keu macam model nyang saboh khusyuk that. Allahu Akbar. Nyang saboh, "Allahu Akbar." Saboh, "Allahu Akbar." Nyang ubit, "Allahu Akbar." Ramé, ramé. Lakoe baca Fatihah. Nyoe lakoe saleh, nyoe kon bak Facebook. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waladhdallin. Khabisatin kasyajaratin khabis. Tu lakoe nyumpa aku. Neupeumaáh dosa lôn. Lahé batén donya akhirat. Seulama geutanyoe lam rumoh tangga dua. Le that rintangan dan halangan nyang tanyoe hadapi. Seulama 12 thon ka tameurumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet. Pakon? Hah? lé na salah, ha? Hanjeuet teuma 12 thon 12 thon. Hai na ureueng 40 thon meukawen hana aneuk meusaboh. Na ureueng 50 thon meukawen hana aneuk meusaboh. Itu nyang 12 thon, 12 droe. Extra jos. Buka lé. Au ka keukeun 12 ka keukeun. Droe, bang. Seulama tanyoe tameukawen dua, ka 20 thon geutanyoe tameurumoh tangga, bang. Tujoh ka awaknyan. Le that lôn, bang, hana kupeuseunang droeneuh, bang. Le that lôn kupeukeucewa droeneuh, bang. Droeneuh hana puas lom ngon lôn, bang. Lôn hana kutu'oh lom selera droeneuh, teubaik droeneuh selera sigoe-goe sapeue. Enteuk kupeugah beumasen hawa neubeutabeue. Bak tu lakoe. Geugusuk lé lakoe bak ulée, geugusuk bak arung, geukheun lé lakoe, "Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga. Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah." Bila maté ureueng inong nyang meureumpok ridha lakoe, ureueng inong nyan asoe nah, neukalon. Jadi, meunyoe lakoe na seumayang, peurumoh na seumayang, aneuk seumayang. Nyoe kheueh contoh bak Nabi, bak ureueng chik Nabi jeuet keu contoh. Jadi, Abdullah saleh. Karena beliau saleh, maka Allah geuintatlah sidroe ureueng inong nyang saleh. Siapa beliau? Itulah Siti Aminah, ureueng paleng gét, yang tidak juga terpengaruh dengan jahiliyah. Akhirnya, watée neumeukawen Abdullah ngon Aminah, geupeulahé manusia paleng saleh lé Allah. Itulah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad juga demikian. Karena beliau saleh, geumeukawen ngon sidroe ureueng inong nyang paleng saleh, Siti Khadijah, geupeulahé lé Allah aneuk nyang paleng salihah. Itulah Siti Fatimah. Fatimah salihah. Karena beliau salihah, Allah geuintat linto nyang paleng saleh, Saidina Ali. Bak Fatimah nyoe geupeulahé lé Allah Hasan ngon Husein. Hasan ngon Husein juga demikian. Akhirnya geupeulahé ureueng-ureueng saleh. Nyan, berarti nyoe keu contoh. Nyoe keu contoh malam nyoe nyang peureulée teucontoh. Meunyoe ureueng agam saleh, geuintat ureueng inong salihah lé Allah keu nyoe. Jadi, untuk tapeureulée beumeureumpok peurumoh salihah nyan, tanyoe beusaleh nyang agam. Droeneuh ureueng inong nyang peureulée lakoe beusaleh, droeneuh beusalihah. Droeneuh neujak bak beuet, Allah geuintat jodoh droeneuh ureueng beuet. Aci neueu jodoh geutanyoe Teungku, Allah tidak pernah salah dalam memberikan jodoh. Ci neueu umumnya geupeugah lé Allah, umumnya ureueng beuet geupeukawen ngon ureueng beuet lé Allah. Meunyoe lakoe na beuet, peurumoh na beuet. Meunyoe ureueng inong na beuet, geukirém linto nyang na beuet lé Allah. Peugawée ngon peugawée geupeukawen lé Tuhan. Ci neueu umumnya peugawée ngon peugawée meukawen. Meunyoe guru Teungku, peurumoh pih guru kadang. Meunyoe kadang-kadang lakoe geuteuntra, peurumoh geubidan desa. Jadi guru peugawée ngon peugawée, peutani ngon peutani geupeukawen lé Tuhan. Meunyoe lakoe tukang tulak moto meu-u, nyan peurumoh tukang seumula bak gob. Meunyoe lakoe tukang jak u laôt, peurumoh tukang bôi pukat di rumoh. Artis ngon artis geupeukawen lé Tuhan. Ureueng kaya ngon ureueng kaya geupeukawen lé Tuhan. Ureueng meukat méuh sabe-sabe meukat méuh, atawa paleng kureueng ureueng meukat méuh ngon ureueng meukat ija geupeukawen lé Tuhan. Nyang kaya sabe-sabe kaya, tanyoe gasien sabe-sabe gasien tameukawen. Na tom neudeungoe ureueng meukat méuh geumeukawen ngon ureueng phon? Hana. Meunyoe meunan Allah sabe. Ureueng tari sabe-sabe tari geupeukawen lé Tuhan. Tanyoe nyang meuhana meu'oh taoh jih ka keu sabe-sabe hana meu'oh taoh teuh. Nyan meunan ku. Meunyoe watée intat linto, linto na moto Avanza, nyan dara barô na Honda Jazz paleng kureueng i rumoh atawa CR-V. Meunyoe linto na CR-V, nyan dara barô na Avanza i rumoh. Tapi meunyoe intat linto ngon grek tulak anoe nyan Teungku, nyan dara barô itangen i rumoh. Ya, meunan. Jadi nyang keu meunan contoh. Jadi meunyoe geutanyoe saleh, insya Allah, Allah geukirém peurumoh nyang salihah. Meunyoe ka meureumpok peurumoh salihah, geukirém aneuk nyang saleh dan salihah. Meunyoe tanyoe na beuet, geukirém peurumoh ureueng beuet, insya Allah akan lahé aneuk-aneuk tanyoe singoh item beuet mandum. Aci neueu Teungku artis. Artis aneuk Rhoma Irama. Pakon carông imeulagu Rhoma Irama, hana payah teumiki ayah tukang meulagu. Ya kan? Aneuk Uya Kuya bak TV pakon carông sulap, ayah peumain sulap. Meunyoe meunan neukun ci neueu meunurot nyang geupeugah Tuhan. Aneuk Zainuddin MZ jeuet pidato, na payah tateumiki? Hana payah, ayah tukang pidato. Nyang keu meunan. Nyan sabagai contoh lôn peugah. Meunyoe meunan Teungku, neu-eu binatang mantong, meunyoe meukawen iték ngon iték, pasti lahé aneuk iték. Manok ngon manok meukawen, aneuk manok lahé, meunyoe kaméng ngon kaméng teutap kaméng, tapi meunyoe meukawen bui ngon bui nyan hana mungken lahé aneuk manok, teutap aneuk bui lahé. Nyoe keuh sebagai contoh kepada geutanyoe, mudah-mudahan geutanyoe beulagée nyan beujeuet geutanyoe keu ureuëng nyang saleh, tanyoe beujeuet keu ureuëng gét, Allah akan kirém ureuëng-ureuëng gét bak rumoh geutanyoe, akan geukirém ureuëng-ureuëng gét lam nanggroe Aceh.